warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas basyiran wa nazira, walakin aksaran nas la ya'lamun." Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala ta'ala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Wa qala ta'ala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hadara ilal majlisil ilmi wa iza asya asya sa'ida wa iza mata mata syahida." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin. Wa iza mata mata syahida, wa iza ada ada bi ajran adhima wal ghanimata." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarkul ta'allum min kabair." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi hakaza fil jannah, wasa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah." Wa qala Ali ibni Thalib, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala al-hukama, "La li sahibil ilmi ma'qutun." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan berkat kudrah, iradah, maunah, maghfirah Allah yang senantiasa selalu Allah Ta'ala berikan kepada siapa-siapa yang Allah Ta'ala sayangi, yang Allah Ta'ala ingini, supaya itu manusia terus berada dalam kebajikan, maka Allah akan memudahkan orang itu yufaqihu fiddin, memahami agamanya Allah. Artinya dengan cara ta'allum, dengan cara hadir, neupeuhadir geutanyoe lé Allah dalam majlis ilmu. Tanpa daripada maunah Allah, tanpa daripada gaséh sayang Allah, sukar bahkan tidak mungkin bisa hadir dalam kebajikan. Sebagaimana yang terungkapkan dalam kitab-kitab para alim ulama, antara lain dalam kitab Sirajut Thalibin, Imam Al-Ghazali rahimallahu taala menulis satu kalimat ataupun permohonan doa kepada Allah. Kedua-duanya itu sering kita ucapkan, kalimat itu sering kita ucapkan, dan bahkan siapa saja yang mendengarkan dan memahami azan, na tadeungoe bang lé geutanyoe, tadeungoe azan, baik i meunasah ataupun tadeungoe azan di masjid, adakala di musalla-musalla, khusus pada kalimat hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah, ucapannya la haula wala quwata illa billah. Beda dengan kalimat ilikot nyan, beda dengan kalimat sigohlom nyan nyang geuyue seuôt bak geutanyoe sebagaimana neuucapkan oleh muazin. Pakon bak kalimat hayya 'alas shalah dan bak kalimat hayya 'alal falah neuyue seuôt bak geutanyoe nyang mendengarkan la haula wala quwata illa billah? Karena memang lagée nyan kejadian hakikat yang terjadi dalam kehidupan umat manusia yang na dalam dunia. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Imam Al-Ghazali menulis satu kalimat di ateueh makna la haula wala quwata illa billah. Peue kalimat jih? La haula an ma'siyatillah, wala quwwata ala ta'atillah, illa bi'aunillahil aliyil azim. Dan ata nyan teungku geuyue kheun bak tanyoe. Meunyoe ék na phai, na phai, han ék na phai, bék na phai, ha, nyang bék neuyue ulang ata thot bak lôn. Ha, neutanyong bak gurée nyan treuk dalam neubeuet, insya Allah Taala akan geutuléh bak papeuen. Ha, neucatat ata nyan. Tanyoe payah tapeugét benteng. Payah tapeugét benteng jiwa droe teuh, benteng kepada keluarga. Karena tidak ada keselamatan bagi manusia daripada cengkraman para musuh yang telah dibicarakan Allah dalam Al-Quran dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta petuah, mau'izah, asar para sahabat dan ulama, kecuali ata nyan memang ka lheueh neutetapkan di Allah. Jadi beutatem meurunoe. Hana soe keuneuk jaga geutanyoe uroe nyoe. Bahkan kon meuuroe nyoe ka dari jameun hana penjagaan, kecuali yang mampu menjaga kita dan keluarga hanya Allah dan para malaikat yang neupeurintahkan di Allah. Tiga treuk lôn ulang bék hana mangat. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Peue makna la haula wala quwata illa billah? Hana daya dan upaya, meunyoe bahasa nyang tanyoe peugah, kecuali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue atra nyang hana daya dan upaya nyan? La haula an maksiatillah, nyan makna la haula. La haula, la haula nyan peue lé? Hana daya, hana daya bak peue? La haula an maksiatillah, tidak bisa lari daripada bermaksiat kepada Allah. Wala quwata illa billah, dan hana kekuatan bak geutanyoe hamba, kecuali kekuatan nyang neubri lé Allah. Kekuatan peue? Peue peuteungoh batée lam krueng, adakala kekuatan lé geutanyoe ék taplueng, ataupun kekuatan bekerja mengangkat benda yang berat, dan lain sebagainya, dumpeue. Tapi yang dimaksud dengan quwwah bukan kekuatan bekerja. Peue cit, "Wala quwwata illa billahil aliyyil azim," makna jih, "Wala quwwata ala taatillah." Han mungkin, mustahil geutanyoe manusia bandum keupingin beuribadah. Beurangkaban jeuet brok akai manusia, beurangkaban jeuet jahat geutanyoe cucoe Nabi Adam. Desya geutanyoe sudah teulalu banyak tanyoe lakukan. Taseumbahyang hana, desya uroe malam, ibadat tan tom takeureujakan. Teutapi kalau iman masih ada di dalam hati manusia, teutap neubi, "Ya Allah, adak lôn lagée nyoe salah, neubi lôn, ya Allah, beurôh dalam syeuruga." Nyan mandum lagée nyan harapan. Tanyoe peundosa. Hana mungkin, mustahil masuk syurga kalau hati kita tak ridha dengan Allah. Mustahil geutanyoe tamong syurga. Secara hukum syariat, secara hukum adat nyang ka lheueh geuteutapkan lé Allah, tidak mungkin orang itu masuk syurga kecuali dengan ridha Allah. Ridha Allah Taala pat? Hana pernah Allah Taala meuridha pada nyang salah. Nyang na ridha Allah tok bak buet taat. Maka geutanyoe geuyue meulindong, geuyue meugantung bak Allah. La haula an maksiatillah, wala quwwata ala taatillah. Hana keukuatan, han ék tanyoe taat, han ék tanyoe ibadat, illa bi aunillah, kecuali dengan bantuan Allah. Nyoe geutanyoe nyang ka tajak keunoe malam nyoe, kon geutanyoe mantong reuncana jak. Paih jai ureuëng reuncana keuneuk jak. Meunyoe bak beurita, han lôt lampôh dayah. Kon geupeugah bak droeneuh, bak lôn geupeugah, geupeugah geujak. Ha, na ngon rekan-rekan, ureuëng chik, ureuëng chik tanyoe, kareuna ka treb hana meurumpok, jareueng-jareueng lôn rumpok ék keunoe u Tangse. Ha, nyang ladôm bak tingat até kareuna hana meurumpok, ka tameungon, ka tameungon ka jeuet keu sahabat, na nyang geutreun keudeh u Jeunieb. Neupeugah malam nyoe neujak. Na trok, wallahu alam. Tapi, han jadeh trok bak teumpat gét. Illa bi aunillah, kecuali meunyoe geubantu lé Allah. Nyoe tanyoe nyang ka trok-trok nyoe, kon tanyoe mantong. Nyoe tanyoe nyang ka trok bak teumpat beuet, bak teumpat nyang memang bak teumpat nyan Allah neumeujanji neubri ridha, neupeuamphon desya, neucatat geutanyoe lé malaikat dalam kawan manusia nyang neubri keubajikan lé Allah, kareuna geubantu teuh lé Allah. Reuncana bunoe, nyoe geutanyoe nyang ka trok, na lam kawan geutanyoe, hom sidroe ku Kungieng lé, Kungieng teuk meunyoe teukeudi mangat badan kujak. Na ureuëng ka trok geuwoe. Hana mangat badan geulik. Ha, sang ka sijuek geukheun ka deumam geukheun. Ilôn hana kupeugah gob droe ku meunan. Nyoe teungoh kupaksa-paksa. Na galak lôn ata meunoe-meunoe malam nyoe? Hana. Ka bunoe ka kuminta-minta alasan kiban cara bubek jadeh. Ha, teuka ngieng u langét bintang ka iteubiet nyoe hana ujeuen lé. Hana pat harab. Bunoe ka kuharab beuraya ujeuen. Sabab di lôn jak di Borneo bunoe ujeuen, man bék hana mangat alah tajak ju ilée. Nyoe raya ujeuen taéh ju. Dak ngon lôn lam mantong meunan si geupeugah tajak ju keudeh tapajoh khanuri biu tawoe. Trok keunoe ka tan ujeuen. Harapan saboh treuk. Peue? Leuen lampu. Lampu pih bunoe ka kupreh hana leuen-leuen. Man pakon meunan Nabi ya? Kan ureuëng gét akai lôn nyoe po. Bék neupiké lôn gét that akai, ko hana, lôn gét droe nanti. Beu-o leubeh beu-o droe ni. Kan beu-o lôn. Bék salah deungoe. Leubeh brat beu-o droe ni. Karena leulah, Leulah badan, leulah perasaan. Cuman nyoe tapaksakan, karena kita bukan orang baik, maka kita memaksakan diri menjadi orang baik. Teungoh tapeugét-peugét droe teuh. Wala quwwata ala taatillah, han ék taibadat keucuali cit geubantu tanyoe lé Allah. Intang teuh bantuan phon geubri lé Allah. Kiban cara Allah Taala geubantu tanyoe ngat na dalam ibadat? Bitafaqquh fiddin, dengan memahami agama. Karena tanpa agama tidak ada kebajikan. Na ureuëng peugah buet keubajikan, gobnyan kon ahli dalam bidang agama, han geubi patéh, sisat. Hana tatupat pat geujak beuet, hanjeuet deungoe. Toh gurée geuh. Na ureuëng geupeugah bah agama bak geutanyoe. Hanjeuet peucaya aju. Pakon dalam kebajikan ada kejahatan. Yang namanya kejahatan banyak sekali diserupakan dengan kebajikan. Ditalbis lé syaitan. Tanyoe sendiri tarasakan. Taibadat tatem, tapi até teuh han item göt. Taibadat tatem, tapi lé geutanyoe tidak berubah. Tajak beuet tatem, tetapi lé geutanyoe mantong dalam masalah. Sabe teungku lagée nyan. Kenapa? Karena kita masih jahat. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Han tamong gata dalam syeuruga, nyang tamong dalam syeuruga kalbin salim." Hanya orang-orang sucilah yang bisa masuk syurga. Hanya orang-orang yang suci hatinyalah yang bisa masuk syurga. Toh ureuëng suci até, ureuëng nyang hana geuseumiké keu masalah bah donya. Karena meudesya tanyoe watée tiek até tabayang keu donya, brok akai, roh tameupaki, tinggai lé geutanyoe roh tameudawa ngon syedara. Peue sabab? Gara-gara jahil dengan hal yang gaib, ata yang tersembunyi dalam hati. Maka oleh karena nyan, tanyoe keu jak beuet, jak beuet nyoe teungku barangkapeue kitab jeuet. Nyang peunteng beuroh nyang kawan tajak beuet. Dan bak tabeuet nyan ureuëng na silsilah. Hanjeuet tajak beuet bak ureuëng nyang hana tarikat iéleumé. Na ureuëng geupeugah, "Pat na beuet droeneuh tanyong lé ureuëng, ilôn kubeuet bak malaikat." Empat jalan. Meunyoe bak malaikat neubeuet ka jeuet neujak lam krueng ju. Pat neubeuet droeneuh bak aulia. Aulia nyan hana geupeubeuet ureuëng. Aulia teuh geubeuet droe geuh. Arti makna aulia, orang yang sudah tersembunyi dengan kehidupan dunia. Dia tidak akan pernah mengajari orang lain. Karena gobnyan geuteupeue, nyang geuteupeue gobnyan han jiteupeue lé ureuëng laén. Beurangkaban geupeugah han trok keunan. Dan hanjeuet peugah nyang han jitu'oh deungoe gob. Sabab adak tapeugah that ka jitu'oh raya, meutamah bangai gob. Tajak peugah mangat that malam peurtama bagi ureuëng ka lheueh geumeunikah bak aneuëk manyak ban lahé baroesa, pat jitu'oh. Tajak peugah bak ureuëng nyang mantong lajang, tajak peugah bak ureuëng mantong gadih, ka meukawen bubagaih, pakon malam phon nyan han teungeut teukeue. Pakon han teungeut hom yo-yo galak teukeue. Nyan bak awak-awak malam phon, ka awak malam phon lawét nyoe, meunyoe malam phon lawét nyoe ka le phon lam uteuen. Ha? Ka le phon papa laén. Ha, reutak-reutak mak-mak tanyoe, ka reutak tanyoe. Ha, bak dara barô thon 50. Dara barô thon 70. Dara barô thon 80. Dara barô thon 85. Dara barô thon 90. Meunyoe dara barô thon 2010, nyan hana pat peucaya. Jareueng. Meuyak pike tan. Tajak peugah hayeue nikah bak ureuëng nyang gohlom trok umu, hai teuoh deungoe. Tagambal lé geutanyoe, hai teuoh bayang. Pajan sit barô muoh, até trok watée nyan teuk. Meu ka trok watée pih hai teuoh lé. Ka trok watée hana muphom lom. Mantong jak tanyong bak meutuwa ni. Mantong tanyong bak bisan. Nyan trok malam-malam phon ho kujak lôn deh. Karena hana trok watée ataupun hana iteuoh peuteuntée, meunan lah kira-kira. Maka lé para wali-wali ini, mereka sedang mengajari diri. Man ureuëng-ureuëng laén kon aulia. Orang yang istiqamah mengajari ilmu agama, mengajari ilmu syariat, dia itu wali Allah. Tapi tidak membicarakan rahasia. Rahasia nyang nan rahasia hana peugah bak gob, nan mantong rahasia. Meunyoe rahasia nyan tapeugah bak ureuëng nyang hana tuoh rasa, nyang hana tuoh rahasia, nyan rahasia nyan han jeuet lé keu rahasia. Hana jadeh jeuet keu idin lé, hana jadeh lé jeuet keu ibadat. Maka kepada mak dan ayah hadirin muslimin yang dirahmati Allah, itanyoe tayak beuet nyoe peunteng. Kiban peunteng yak beuet, yak beuet nyan teungoh tapeugöt droe teuh. Teungoh tapeugöt, lam masa teukeudi tapeugah meunoe, keu cuntoh. Na ureuëng moto geureuleuh, na ureuëng honda geureuleuh. Nyan óh watée geumé bak bengke, kon langsong ipeugöt ata reuleuh. Kon ngon na, kon na droeneuh mé-mé honda bak bengke. Nyang na-na moto, na neumé moto bak bengke. Watée neumé moto bak bengke, itanyong lé awak bengke, "Peue reuleuh moto droeneuh ka neumé keunoe?" Óh watée kugah kon, ka han göt lé iplueng. Oh, nyan reuleuh, jeuet. Óh watée ipeugöt, pat ipeugöt? Peue bak ban ipeugöt ngon iplueng aju? Putra ipeugöt ngon iplueng. Kôb le peue payah ipeugöt. Ibuka puna ni, ibuka ilée, dipeugleh ilée saringan hawa. Ikalon saringan AC. Óh lheueh nyan ikalon pumpa minyeuk. Lheueh ikalon pumpa minyeuk, óh lheueh nyan dikalon putra na ni, CDI, pengapian. Ka béreh ata nyan mandum, barô iseutel. Iseutel gas, iseutel nyoe, iseutel jih. Kôb le peue ipeulaku, barô jeuet keu moto lom. Itanyoe teungoh munoe-munoe nyoe tanyoe ureuëng awam, ngak göt até ku payah peugöt luwa ilée. Kadang sit na nyang payah gantoe baot. Na nyang payah talheueb, na nyang payah tadée, na nyang payah tapéh, na nyang payah tapluek, na nyang payah tatrom ilée. Barô item göt lom. Meutacét moto han jeuet cét ban kaho. Cét moto nyan payah ipluek cét awai, óh lheueh nyan dipluek dompol, óh lheueh nyan digeurenda. Lheueh digeurenda, óh lheueh nyan barô iboh dompol balik, lheueh diboh dompol ipeusari, lheueh dipeusari diadée, lheueh iadée barô icét, lheueh icét na ipeukilat lom, paih treb lheueh. Kiban cara na ureuëng geujak beuet 2 buleuen teungoh beungoh jeuet keu aulia, nyan han keunoe deungoe droe ku. Hai teuh muphom ku. Pakon tapeugah lagée nyan? Karena hari ini banyak kejanggalan-kejanggalan. Terlalu banyak aulia dak-dakan. Ha, aulia kilat. Ha, na jak meuratéb 2 malam teungoh beungoh lagée nyan, ka putôh boh musabah, woe ka jeuet keu aulia. Ha, paih tiga geumeuratéb, putôh boh musabah geuh. Nyoe geutanyoe malam nyoe tapeugah haba dalam dayah. Beurati lé geutanyoe malam nyoe tatamong bengke. Tugaih lôn malam nyoe peue? Saya bukan ahli dalam perbengkelan. Saya bukan mekanik. Lôn hana kutu'oh situasi gampông droeneuh. Sabab jalan idéh gampông lôn kon lagée jalan gampông droeneuh. Salah tadong, itreun keudroe. Ha, inoe lheueh hemat minyeuk. Ha, meunyoe tatreun inan dari sinan keunoe, ha, nyan jeuet peulon ju honda dari sideh, itreun ju keudroe, tinggai minyeuk. Abéh minyeuk pajan, até taék eunteuk meuabéh meusaboh tangki. Han jeuet lôn kuseutèl moto droeneuh ngon cara lôn, kareuna lôn hana muphom area. Maho teuneujak malam nyoe, Abiya? Malam nyoe lôn keuneuk jak peugah nyang bahwa moto reuleuh peugöt. Meunyoe peureulèe ngak göt, bèk meuninggai moto, bèk maté moto, bèk maté honda bak jalan teungoh tajak han trok tawoe. Lôn malam nyoe mungken lôn jak tuka-tuka pikeran ngon ahli-ahli bengke inoe. Nyoe nyang po bengke nyoe, gurèe geutanyoe beusama. Man soe neuhôi lé droeneuh, ilôn hana kutusoe sabab nyan nan dudoe. Ilôn nyang lôn tusoe nan gobnyan Teungku Bahagia, lagèe gobnyan geuhôi lôn Teungku Sop. Abiya nyan hana geutujan sigoe nyang pajan ka jeuet. Nyoe jipo. Ha, meunyan jai droe ku watèe ihôi lé ureueng kan han kujeuet ngieng, peue nyoe droe ku ihôi ya. Pakon, kon nan geubi lé ma ku. Lôn nan geuboh lé mak ku baroe jih, teuh geusie até lahé lôn geusie manok-manok, geucroh boh-boh iték. Geupeugah pengumuman bak ureuëng gampông, "Nan lôn Muhammad Yusuf. Beudôh lôn dari Jeunieb jak u Kuta Krueng. Meurumpok lôn ngon gurée droeneuh, ngon gurée aneuëk droeneuh ateueh Balée Munawwarah." Jadi Munawwarah nyan balée kamoe nan Balée Munawwarah. Balée kamoe beuet malam, abati seumeubeuet, beuet i kamoe bak Balée Munawwarah, cot uroe beuet bak Balée Munawwarah, beungoh nyang kon bak Balée Munawwarah, yaitu beuet lam musala dayah Allahyarham Yang Mulia Mursyiduna Abu di Kuta Krueng. Thon, meunyoe hana salah lôn, lôn meurumpok ngon beliau perkiraan antara thon 12 ataupun 13, hana geutingat lôn lé. Nah, sabab nyang tiga tingat lôn, bak thon 14, thon 14, akhé 14. Rab puasa thon 14, lôn geupinah teumpat beuet u dayah Samalanga. Beudôh lôn jak u Mudi. Berarti pinah dari Kuta Krueng jak u Mudi, beliau mantong teutap di Kuta Krueng. Lôn hôi gobnyan, Teungku Bahgia. Na nyang hôi gobnyan, Teungku Tangsi. Na nyang hôi nan lôn, Teungku Jeunieb. Karena ilôn gampông lôn Jeunieb. Man nan Abia nyan pajan di Abia, ata iboh lé aneuëk ku. Lheueh kuboh nan jih, dudoe iboh nan lôn. Hai, hai. Phon lôn boh nan jih teuh balahi. Óh watée ka rayeuk ka iboh nan geutanyoe. Nyang ilôn nan Abia nyan ka tageubi lé mak ku. Nan ibi lé aneuëk. Jai that nan teuka. Sehingga hana tateusoe lé soe nan droe teuh. Ka jeuet hana meuhowo meujanjan. Ka le that, ka le peunan, ka le that nan teuh. Meujanjan hai teusoe hôi lé ureuëng ka keuh hana yue piôh. Ineuk yue piôh kadang kon geutanyoe. Ilôn lôn jak keunoe. Jameun meurumpok deungon beliau di Kuta Krueng, berpisah karena ka berpisah lembaga, bukan karena ada masalah, tetapi arahan daripada gurée, bahkan Abu sendiri nyang peugah, watée nyan neupeugah bak Abati Kuta Krueng, Abati nyan adék mak lôn, kamoe beuet bak Abati malam, man watée nyan Abati gohlom neumeukeuluwarga u Kuta Krueng. Berarti saran watée neupeugah haba ngon Abu, Abu neupeugah haba Abati, dudoe Abati neupeugah keudéh u Jeunieb. Lôn teupeue sigoe ka trok keuluwarga, trok mak, trok ayah lôn dari Jeunieb untuk pinah lôn u Samalanga. Neupeugah lé Abu, nyan sôb tacok tamé u Mudi. Inoe ka seb. Berarti nyoe gobnyan pinah keudéh u Mudi. Teuh geutanyong, "Ho tamé teuma Abu?" "Mé keudéh u Mudi." Ka keuh dari Kuta Krueng lôn woe u Mudi. Nyang lôn keuneuk peugah hai mak meutuwah. Gurée droeneuh, gurée aneuëk droeneuh, gurée geutanyoe inoe, teukeudi geupeugah ata nyang salah, hana seusuai lagée nyang neupeugah lé ureuëng nyang leubeh awai bak beliau, geutanyoe na pat tateumanyong. Peue na pat tateumanyong, meunyoe hana tapatéh ata gobnyan peugah, tanyoe meuho alamat. Tabeudôh tawoe keudéh u Kuta Krueng. Tajak tanyong, "Hai Abu, hai Abati, hai Abia, hai Walid, hai gurée-gurée kamoe nyang na inoe dayah, Teungku Bahagia nyan nyoe aneuëk murit droeneuh?" "Nyoe." "Na geupeugah huköm keu kamoe idéh Tangsi lagée nyoe, lagée nyoe?" "Nyoe meunan." Meunyoe nyoe geupeugah nyoe, meunyoe kon geupeugah kon. Nyang taneuk peugah, meunyoe na salah, kon inoe peutupat ngon keudéh u Kuta Krueng. Ilôn meurumpok lom ngon beliau, até rapat alumni Kuta Krueng. Kupike tika meuninggai geuh. Hai nyoe, hai kok treb hana kutuho geuh. Teutot, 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 hana meurumpok-meurumpok. Paih treb hana meurumpok. Teuh meurumpok ngon ureuëng kutanyong, "Teungku Bahagia Tangsi jameun pat ilée kah? Ka almarhum nyan?" Meunyoe ka almarhum, ka taseumadiah. Oh, gohlom Abia, mantong geuh. Na geupeudong balée di gampông. Peue nan gampông? Lubok Badeuk. Lôn deungoe-deungoe beliau, tapi hana trok-trok lôn keunoe. Nyoe keu malam nyoe barô trok. Ho neujak Abiya, yang pertama lôn bersilaturahmi dengan beliau. Karena jameun seupeurjuangan ngon meudawa bak dapu. Gobnyan geucok kuah lôn, ilôn kucok eungkôt gobnyan. Gobnyan geupakèk kompor lôn, ilôn kucok dah kompor gobnyan. Na keuh buet beurjih, hai sabe-sabe cék-cék teuh. Hana muphom teuteupue. Até ban-ban trok. Gobnyan neuéh bak bilék Munawarah. Gobnyan éh di tingkat dua, ilôn éh inoe tingkat pertama. Lôn di miyueb, gobnyan di ateueh. Bahkan bilék timang. Peue timang? I ateueh bilék lôn memang bilék beliau. Artinya, secara kekeluargaan ka awai tameusyedara, saboh keuluwarga watée i dayah, nyoe malam nyoe, untuk sah dalam persahabatan, ka treb ka geuyue jak-jak keunoe hana trok-trok, karena bermacam-macam kegiatan masing-masing. Alhamdulillah, malam nyoe Allah neubri watée keu lôn, neuteukeudi keu lôn, geuteukeudi keu tanyoe banmandum, dalam keuheundak Allah, malam inilah yang terbaik. Pakon na watée keu ureuëng droeneuh, ilôn pih hana lôn tuoh. Sabab kon lôn peugah sibok that, memang sibok lôn ngon ipeusibok-peusibok lé ureuëng. Seubeutôi droe hana sibok teuh. Tanyoe kon sapeue-sapeue, ka treb ka dua lhée thon nyang ka u likot, peugah-peugah haba, pajan neujak sigoe. Ilôn pih kutanyong bak gobnyan, "Mai droen pajan neujak bak lôn?" "Nyoe hana kurumpok jak, gata sibok." "Ilôn pih leubeh sibok bak droeneuh," kupeugah. Man nyoe awai lôn jak, tinggai preh pajan kutungai. Nyoe kupeu-utang jak meunan. Nyoe, gurée, nyoe malam nyoe awai kupeuduek modal lôn inoe. Meunyoe hana neubayeue pangkai lôn malam nyoe, kusurak singoh. Berarti droen teumasok makhluk hana seutia. Dua tanyoe ka ngon ureuëng nyoe, dua teuh. Insya Allah Taala beuneupeumudah urusan di Allah. Tameudoa bak Allah uroe dan malam. Semoga gurée geutanyoe beserta keluarga beuselalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, beuna dalam penjagaan Allah. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamar rahimin. Tidak ada yang bisa menjaga kita kecuali hanya Allah semata-mata. Sebaik-baik penjagaan, itulah penjagaan Allah. Sebaik-baik benteng, itulah benteng yang neujok lé Allah. Harison terbaik tidak ada di tempat yang lain. Harison yang paling indah, yang paling kuat adalah haris yang neubri lé Allah kepada orang yang beriman daripada tipuan syaitan dan musuh-musuh yang lain. Teurimong geunaséh keupada bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, khususnya gurée nyang seumeubeuet inoe di leumbaga ma'had nyang mulia nyoe, dan keupada mandum gurée-gurée kamoe nyang na dalam seukitar teumpat nyoe, dan keupada bandum para guru-guru agama, gurée-gurée pesantren, dan para pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan balai pengajian, baik yang berhadir ataupun hana, semoga geutanyoe bandum dalam lindungan Allah, dalam maghfirah fid dunya wal akhirah, beugeubri langkah lé Allah mudah untuk sampai kepada syurganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nyang ulôn tuan muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pembantu-pembantunya. Nyang ulôn tuan muliakan, ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, mak meutuwah, ayah meutuwah nyang ka trok neulangkah keunoe, dan yang paling terakhir, kepada para muhibbinnya Rasulillah, yaitu para yatim, para penuntut ilmu, baik laki dan perempuan, yang mantong setia dengan agama Allah. Pakon takheun mantong setia dengan agama Allah? Nyoe keuh nyoe Teungku ureuëng nyang setia dengan agama. Geutanyoe tapeugah sayang keu Islam, tapeugah droe lé geutanyoe agama Islam, tapi geutanyoe han tatem hadir untuk memahami Islam. Sebenarnya kamu itu penipu, anta kadzib, kamu pendusta. Ada orang mengatakan dirinya itu Islam, tapi dia tidak pernah hadir dalam memahami ilmu agama. Siang dan malam hana watée untuk jak beuet. Sabe-sabe na kesibukan yang luar biasa. Sabe-sabe na alasan. Maka sampai kapan kamu berdusta? Sampai pajan geutanyoe tapeungeut Allah? Sampai kapan kita mendustai perintah nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulillah? Maka lôn ucapkan kepada mandum mak dan ayah, kepada adik-adik ulôn tuan, para santriwan dan santriwati nyang na di dayah nyang mulia nyoe, marhaban ya ibadallah liwasiati Rasulillah. Selamat datang wahai hamba Allah, selamat datang wahai para pencinta Rasulullah. Kita datang pada malam hari ini bukan karena ada mimpi-mimpi yang indah, bukan karena ada masalah-masalah pribadi, tetapi kedatangan kita pada malam hari ini sama tujuannya. Insya Allah beusaban, peubuet droeneuh jak u dayah Teungku Bahagia. Peubuet droeneuh malam nyoe neujak keunoe. Dan ureuëng droeneuh tanyong bak lôn, peubuet droeneuh Abia neujak keunoe. Liwasiati Rasulillah, karena na wasiat Nabi nyang mesti geutanyoe jalani selaku umat Nabi Muhammad di sisa-sisa usia geutanyoe mantong geukeubah dalam bumoe Allah. Seumoga beutôi lah geutanyoe nyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang tem tanggong amanah Nabi, nyang tem peujak wasiet Rasulullah. Peue wasiet Nabi? Na wasiet Nabi adalah wasiat nyang geujok lé Allah. "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Wahai orang yang beriman, aku berpesan kepadamu sekalian, kata Rasulullah, dan aku berpesan kepada diriku sendiri, aku berpesan kepada jiwa ragaku, mulai hari ini hingga dengan seterusnya, dengan menghadirkan hati dan jiwa raga untuk takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon geutanyoe geuyue peuyö droe lahé batén keu Allah? Babah beuipeugah yö keu Allah. Tuboh tanyoe beuipeutrok yö keu Allah. Até tanyoe juga beuitem peugah, beuitem akui, beulillah jih nyan yö keu Allah. Dikarenakan faqad fazal muttaqun. Tidak ada kebahagiaan, tidak ada orang-orang yang dimerdekakan daripada api neraka. La'allakum tuflihun, tidak akan pernah menang dunia dan akhirat kecuali mereka-merekalah, mereka-merekalah manusia-manusia hebat. Kenapa hebat? Karena Allah Ta'ala mengangkat harkat dan martabat dia. Bagaimana cara Allah Ta'ala mengangkat manusia? Bitakwa kepada Allah, dengan menghadirkan rasa takut kepada Allah. Kiban cara ngat yö keu Allah? Cara yö keu Allah mesti dengan cara nyang geukeubah lé Nabi. Cara nyang Nabi keubah, meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, meunyoe beutôi geutanyoe tameunabi dengan Nabi Muhammad, meunyoe beutôi geutanyoe tapeugah lagée nyang ka tapeugah, nyang bahwa kita cinta terhadap Rasulullah, kita selalu menyebut nama beliau dengan susah payah, geutanyoe tapeutrok sebutan nyan sampai dalam darah teuh, maka jangan berhenti belajar ilmu agama. Na ureuëng geupeugah sayang keu Nabi, sayang keu Rasulullah, sayang keu Islam, tapi dia tak pernah hadir untuk mencintai yang geucintai lé Rasulullah. Kamu itu pendusta fid dunya wal akhirah. Bék lé peugah-peugah huköm, nyang na meutamah desya laju-laju. Mangkiban cara ngat roh ureuëng cinta keu Nabi, ureuëng cinta keu Nabi, ureuëng nyang cinta ata geucinta lé Nabi. Hana cinta tanyoe keu Nabi meunyoe tanyoe tabeunci nyang geubeunci, nyang hana tatem beunci lé geutanyoe, nyang neubeunci lé Nabi. Ureuëng nyang cinta Nabi geucinta nyang Rasulullah cinta. Ureuëng nyang beunci, nyang sayang keu Nabi adalah orang nyang mau membenci nyang neubeunci lé Nabi. Nyan teungku kunci ureuëng cinta. Karena yang namanya cinta, dia itu tidak pernah menyakiti. Hah? Karena ureuëng droeneuh nyoe, hai nyoe ka tuha-tuha tanyoe. Hah? Ka tuha-tuha, ka na aneuk miet, ka na keuluwarga. Tapi, mandum tanyoe na cinta. Na peurasaan cinta. Ha, teuma tapeugah cinta lé geutanyoe ureuëng tuha, ikhém awak nyoe. Tuha-tuha peugah cinta. Ipike cinta nyan ata jih. Ke cinta mereka itu adalah cinta yang tak punya jalan yang tertentu. Ha, tapi cinta geutanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe, cinta biet-biet, nyang ka jeuet bék neupeuke-peuke. Neupeutheun cinta nyan sampai ngon maté. Tapi bu neupajoh, han udeb deungon cinta. Ha, bu neupajoh, bak mo neujak neumanoe, han gleh kalang ngon cinta. Ha, jih nyan cinta nyan jih beuna, beuna dumpeue-dumpeue teuk jih cinta nyan beuna. Nyang taneuk peugah ku, cinta nyang suci nyoe, dia itu memberi tanpa diminta. Nyan ureuëng meucinta. Tanyong keu bak awak nyoe nyang ka itu'oh tanyong. Teungoh malam ya minta karena cinta. Ma ikon, yah ikon, aneuk keumuon kon, adoe ma ikon, adoe yah ikon, adoe droe pih kon. Tapi, meunyoe cinta lakée, lam ujé jak. Cinta yang benar akan membawai rasa sayang. Lagée nyan keu Nabi neupeugah haba ngon para sahabat. Pakon Rasulullah neubela geutanyoe donya dan akhirat. Dari phon Nabi neujak u donya sampai ngon Nabi neupeulikot donya, sampai deungon uroe kiamat, cinta Nabi tidak berubah. Dan itulah manusia satu-satunya yang cintanya tidak pernah berubah dengan apa saja. Sabe-sabe Nabi neucinta geutanyoe. Bukan cinta biasa-biasa, sampai-sampai Rasulullah mau berlinang air mata. Sampai-sampai Rasulullah sebab pingsan. Rasulullah sebab sampai Rasulullah terjadi pingsan disebabkan cintanya beliau kepada orang yang beliau cintai, Allah tidak memberi apa yang beliau harapkan. Geuklik Nabi sampai pingsan. 3 uroe 3 malam Rasulullah hana neupajoh makanan, 3 uroe Rasulullah hana neujieb ié. Kenapa? Karena cintanya itu, hatinya itu gundah, susah. Pakon gundah dan susah? Yang geucintai lé Rasulullah ada berita tidak nyaman. Hai geupike lé Nabi, weueh that-that Nabi meunyoe umat geutamong nuraka. Mana umat Nabi lam tamong nuraka? Dum. Itanyoe pakriban? Calon. Bék tapeuhayeue-hayeue droe teuh. Mpah jai buet mantong nyang gohlom tapeubuet. Han tamong syeuruga ureuëng nyang keubah amanah Allah. Leubeh-leubeh jak peusalah amanah Nabi. Allah akan benci kepada orang yang membenci apa yang diperjuangkan oleh kekasihnya. Beungéhlah ureuëng. Idroe meunteue cupo, lakoe droe peukhém lé peurumoh gob, sakét até na. Sakét, sakitnya tuh di sini. Kita beutôi-beutôi sakét, han teungeut teuh, bantai-bantai guléng teuh. Palak teuh. Sakét, sakét hana tateu'oh peugah. Pakon sampai sakét até? Karena cinta. Karena kita punya cinta, cinta itu kita tidak mau dibagi. Pakon han tatem bagi? Bék meuweuek. Idroe tapeuhai tapajoh lé gob bék cok. Nyan cukup brôk akai ureuëng. Nyan zalim nyan. Ha, nyan zalim. Ureuëng inong geubi cinta lé Allah saboh. Ureuëng agam peuet boh. Cinta nyang sah ngon masalah lagée nyang udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Tapi lé ureuëng agam, idroe bék lé neumita cinta laén, neucing nyang cinta nyang kana ilée. Han paih lé cinta awai Abia, ka meuri seupôt bacut. Sang até kungieng ka meuasab cinta nyan. Meunyoe ka meuasab, neupeugleh lom, ngat bék meuasab. Pakon sampi rumpok meuasab, awai hana goe asab nyan. Nah, jadi tanyoe nyang kana na peurumoh bék gabuek. Memang takdir Allah tidak bisa geutanyoe elak, tapi jangan cari-cari alasan. Meunyoe memang keputusan Allah, mesti akan aman semuanya. Tetapi meunyoe berbuat karena faktor dorongan jiwa, bukan karena cinta terhadap Allah dan Nabi-Nya, maka kamu itu akan sengsara. Nyang keuneuk peugah putra, jangan main-main dengan cinta. Ha, nyoe malam nyoe kupeugah haba lagée nyoe kan, ka treb hana kupeugah haba meunoe-meunoe. Ha, nyoe ramé awak nyoe lom hai putra santriwan dan santriwati payah tapeuturi cupo, bék ikeubah beuet gara-gara cinta. Ka beuet ilée nyak beutamat kitab meudua lhée boh. Ha, barô peugah ata nyan, cinta keu agama ilée ngat geubri cinta lé Allah keu geutanyoe karena hasil agama. Tapi meunyoe cinta nyang tarumpok lé geutanyoe bukan daripada pemberian Allah, karena kita cinta terhadap agama, nyoe cinta nyoe teungku bagah punah, bagah gadôh. Ha, nyoe baik ya inong dan agam, baru tameunikah, watée ka tamat-tamat mahli. Ya agam meunan, ya inong meunan, beuet ju ilée. Ha, mam pajan tamat kitab mahli nyan biya, hai meunyoe na tamat, pakon nyan teukeudi na tabeuet, pakon han tamat. Mam meunyoe tamat mat tok, pajan tamat. Beuet ju ilée. Beutamat mahli nyan. Meunyoe hana, hana keuputosan udeb teuh. Ikheun lé awak nyoe, meunyoe teukeudi tamat mahli, ya biya ka rhoh teumendung. Nyan ya inong-inong, hai nyan gét rhoh keudroe daripada ipurhoh igoe. Mangkang gét rhoh keudroe kah? Bak mamplam nyang gét boh, atai muboh keudroe, kon mak mamplam icangkok. Boh drien barô mamèh bèk boh-boh karbet. Meunyoe jai that taboh karbet, hai muboh lé geuh uroe nyoe. Nyang ka leupah boh, gabuek. Lagèe aneuk miet gohlom trok jatah teubiet, ya operasi lé ma, trok u gampông teungiek-ngiek treuk. Ka ngon i meutuwah nyan. Teungoh mangat iteungon idéh ka ipugoe lé ma. Ha, jak ikheun bèk lé éh noe bak thot. Tapaksakan dia untuk keluar. Nyan meunyoe ngon alang trok u donya hana salah jih. Salah ma ngon yah. Ha, teungoh mangat i éh idéh, teungoh ipupaih teunaga untuk ijak keunoe, itanyoe takarat ayo jak jih. Han iteubiet keudroe, tasuet. Tajak plah pruet beu iteubiet u luwa. Nyan ngon aneuk miet. Biasa. Keucuali operasi ka trok watèe. Meunyoe operasi trok watèe, nyan hana peue-peue anggô. Ha, nyoe kon karena ketakutan yang luar biasa. Hai mak dan ayah banmandum, tanyoe malam nyoe tapeugah haba dalam dayah. Ha, dan ilôn pih, lôn keuneuk peugah bak-bak aneuk miet droeneuh. Ha, bak-bak aneuk droeneuh. Nyoe malam nyoe barô trok lôn jak. Kadang-kadang di awak nyoe hana ijak bak lôn. Hana trok ikeudeh bak lôn ijinieb. Sebagaimana amanah yang telah dipesankan oleh agama, maka tacoba untuk tapesan, sama-sama tabri pesanan. Lôn malam nyoe beurani lôn peugah hana yö lôn. Hana susah teuh lôn bak lôn peugah nyoe. Peue sabab? Karena nyang duek ikeue lôn si ureuëng meuiman. Nyang na sajan lôn malam nyoe ureuëng beriman. Dan lôn malam nyoe juga lôn peugah droe orang beriman. Sesama orang beriman, dia itu akan aman dengan aturan Allah. Sesama orang beriman, dia akan aman dengan jaminan Rasulullah. Fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Salinglah mengingati, wahai orang yang beriman, sesungguhnya peringatan saudara bagi saudara yang lain akan sangat bermakna bak saat, akan sangat bermakna di saat geutanyoe jalani kehidupan nyang na dalam dunia. Bèk beungèh-beungèh. Sabab antara ureuëng Islam ngon ureuëng Islam, ikatan geutanyoe mak malam nyoe kon ikatan saudara. Kon saudara darah teuh. Ikatan lôn ngon droeneuh kon ikatan darah. Ikatan droeneuh ngon lôn kon gara-gara proses geutanyoe saboh darah. Artinya darah aturan dunia. Meunyoe darah lagèe nyang ka neupeuna lé Allah, kita semuanya satu, kita satu darah. Lam darah droe na darah Nabi Adam, lam darah lôn pih na darah Nabi Adam. Lam tuboh droe na darah Siti Hawa, dan dalam tuboh lôn juga na darah indatu geutanyoe, nek tu geutanyoe Siti Hawa. Kedua-duanya Allah Ta'ala ciptakan di syurga. Kita sebenarnya sama. Kita ini penduduk syurga. Tanyoe beutateupeue droe teuh. Walaupun geutanyoe uroe nyoe nyang na dalam dunia, Allah bandum geuyue tanyoe dalam syurga, meusidroe pih han geubri woe dalam neuraka. Allah telah menciptakan kita di dunia hanya sementara. Hidup kita sementara di dunia. Sesungguhnya kita akan berada nanti pada hari kiamat untuk selama-lamanya. Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah. Wahai manusia, ketahui olehmu, engkau cuman hadir di dunia. Allah menciptakan dunia untukmu, sedangkan kamu Allah Ta'ala ciptakan untuk akhirat. Maka persiapkan kehidupanmu untuk keselamatan di sana. Bèk inoe teungku tek teumike. Bèk tapike keu donya nyoe. Nyoe tanyoe teungoh tapeugöt jalan. Wa tariqu ilal jannah ilmu. Bagaimana kita pulang ke syurga? Cara pulang ke syurga hanya dengan ilmu agama. Maka siapa pun yang ingin pulang kepada syurga, Beurangkat soe mantong nyang reuncana woe u syeuruga, han jeuet jiôh deungon atoran agama. Makna jih, kon 'oh watée ka tapeugah lagée nyoe, han jeuet jak ie kula, bék salah neudeungoe. Kon 'oh watée ka tapeugah lagée nyoe, tanyoe han jeuet jak keurija. Kon nyan makna jih. Kon 'oh watée ka tapeugah lagée nyoe, tanyoe han jeuet keu peungusaha, tanyoe bék jeuet keu peujabat neugara. Tidak ada larangan itu. Kareuna lé Nabi jameun neupuwoe ureuëng dalam syeuruga deungon beumacam warna. Le that warna ureuëng dalam syeuruga nyan, teutapi warna dasarnya sama. Tah warna dasar, warna iman dan warna Islam, dia itu tidak bisa hilang. Selama warna iman, warna Islam masih melekat dalam kehidupan manusia. Artinya, selama imanmu masih aman, Islam yang ada padamu masih tentram, apa pun kegiatanmu di dunia, kamu akan sampai ke syurganya Allah. Bék peubuet-peubuet maksiet nyang taneuk peugah na. Kiban cara ngat bék peubuet maksiet? Turi atoran ilée. Droeneuh jak ie kula jak aju, tapi agama bék neuba. Droeneuh uroe nyoe adoe teungoh neubeuet, bék até neujak ie kula singoh. Ka neukeubah ileumèe dayah. Ileumèe dayah keu akhirat nyan, ileumèe donya kah keu donya keuh. Tapi donya droe ka hana manfaat meunyoe hana ka adukan deungon akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat untuk mengambil bekal sebanyak-banyaknya untuk tawoe keudeh uroe akhirat. Ad-dinu asasun, dasar kehidupan dalam dunia yang benar, kehidupan yang tentram di saat kita sudah memiliki agama. Nyan deungoe beugét. Nyoe jeuem kai teungoh 11, lom poh 11 kok awoe. Jiôh that jinieb nyan nggu. Han, idroeneuh nyoe toe rumoh neuh. Saboh cot neuh teungoh habéh nafah ka trok rumoh. Neucibileueng cot lôn. Han, jai that mantong. Han, poh-poh 11. Teuwoe. Asai kamoe tugaih ka jeuet, sabab ilôn han kuteungoh peugét mantong droeneuh. Ilôn tugaih malam nyoe jak peugah, mantong reuloh neupeugét. Seutiur hana paih neupeutimang, bék sampai tineuwen uneun rhot wie. Tinggai nan neuh. Artinya kita punya nama, tetapi kita sebenarnya sudah berada di dalam tempat yang tidak kita inginkan selama-lamanya, yakni neraka. Wa tariqu ilal jannah ilmu, Nabi peugah. Meunyoe gata taneuk woe dalam syeuruga, taseutôt hai hamba Allah, taseutôt hai syedara meutuwah, ileumèe nyang ka lheueh lôn keubah dalam dunia. Ileumèe nyang neukeubah lé Nabi dalam dunia, ileumèe teuh? Ileumèe nyang neumè lé Nabi Adam jameun. Dari Nabi Adam neusambong lé Nabi Idris, dari Nabi Idris neusambong lé Nabi Hud, dari Nabi Hud neusambong lé Nabi Nuh, dari Nabi Nuh neusambong lé Nabi Lut, macam-macam lah. Pajan geu ureuëng nyan geu? Treb-treb geu dalam dunia. Han, ileumèe nyang geumè lé Nabi Adam dudoe rhot bak Nabi Musa, rhot bak Nabi Zakaria, rhot bak Nabi Yahya, rhot bak Nabi Yakub, dudoe rhot bak Nabi Musa, dudoe rhot bak Nabi Isa. Akhirnya sampailah sambungan ileumèe nyan. Gurée mantong saboh beuh. Bék boh-boh gurée. Gurée mantong saboh. Toh gurée? Gurée para nabi-nabi teutap malaikat Jibril. Ileumèe nyang geumè lé nabi-nabi nyoe adalah ileumèe nyang geujok lé Jibril ladôm, nyang geubri lé Allah Taala langsong ladôm. Karena dua macam, ata nyang na bak Nabi, ileumèe nyang na bak Nabi Muhammad dua macam. Na ileumèe nyang neupeutreun sebagai wahyu, na ileumèe nyang namanya ilham, pemberian Allah semata-mata, tanpa ada perantaraan Jibril. Le cit, le cit wasiat Allah nyang langsong neujok keupada Rasulullah. I Nabi dudoe barô neupeugah bak Jibril. Jibril dudoe barô neupeugah-peugah lom. Dasar langsong dari droe Allah Taala neujok keupada Baginda Nabi Muhammad. Geutanyoe seulama mantong saboh tarekat, bék putôh tarekat, nyan insya Allah Taala seulamat, walaupun jalur berbeda. Artinya, tarekat yang benar itu tarekat yang telah ditetapkan oleh syariat. Syariat nyan na peuet macam, Teungku. Untuk jeuet keu syariat, dasarnya peuet macam, dali syariat nyan peuet. Al-Quran, hadis, hadis Nabi. Óh lheueh nyan, ijma ulama. Óh lheueh nyan, kias yang dibandingkan hukum yang sesuai dengan dalil yang kana. Geuboh nan dengan hukum hadisah. Huköm hadisah nyan, huköm teujadi dudoe. Artinya keujadian dudoe, keujadian dudoe nyan peureulée keu huköm. Huköm nyan taneuk ngieng lam Quran, aturan nyang na bak watée nyan gohlom lahé keunoe dunia. Aturan nyang ka lheueh na nyan gohlom na dalam Al-Quran, tapi sandarannya ada. Geupeusama deungon alasan nyang kuat. Ka lheueh geupareksa lé ulama, geupareksa judul, nyoe beunda lagée nyoe, nyoe beunda, beunda nyoe jameun gohlom geupeuna lé Allah, uroe nyoe ka na keunoe donya nyoe. Nyoe geutanyoe gohlom na keuputosan teuhadab huköm nyoe. Kiban cara tacok sandaran huköm di ateueh huköm nyang lagée nyoe? Nyan geukheun kias. Ha? Contoh, jual beli online. Hana teungku bak masa, hana lam bak masa Rasulullah. Ureuëng bloe-bloe ngon HP. Ureuëng meubloe ngon HP, ureuëng peusan ngon media, hana media lom watée nyan. Gohlom geupeuna ata nyan lé Allah Taala. Ék sah meubloe nyan? Sah peue han? Ci kalon ngon dalil agama peue sah peue han? Dalil agama ka lheueh na, tapi hana lam Quran. Na dalam kitab, ata nyang na lam kitab nyan dasar sumber dari Al-Quran. Ulama ka lheueh geukaji, para ulama ka lheueh geupareksa deungon dalil-dalil nyang qat'i dan dalil nyang ijmali. Óh watée dudoe, sebutlah berita dalam kitab, na huköm dalam kitab fiqah bak masalah bék nyang geukheun deungon bék fil zimmah. Na tameudeungoe cupo bék fil zimmah? Meunyoe bak awak nyoe, nyoe awak nyoe nyang aneuk miet dayah, meunyoe ka ibeuet matan Takrib iteupeue. Na saboh pasal bak bab bék geuboh nan deungon bai'un fil zimmah. Wa yasihu bai'un fil zimmah bi syara'ita, dengan beberapa syarat yang telah ditentukan. Engkau dapati ini syarat, maka sahlah jual belimu. Kalau tidak mencukupi ini syarat, maka batallah jual belimu. Dali na lam Quran kok. Dali na dalam hadis. Uroe nyoe iboh nan deungon beujual beuli online, peusan. Meunyoe lam kitab kon peusan ku, kon online ikheun lam kitab. Bék fil zimmah, dalam tanggungan. Kita pembeli tidak datang pada tempat penjualan, cuman kita berbicara lewat pembicaraan secara jarak jauh, ataupun kita memesan pada seseorang, na bak droen barang lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, na ikheun. Padub hareuga? Meunyoe teukeudi nyang lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, dubnoe ikheun. Kiban cara bayeue? Kiban galak kah? Ka bayeue ngon HP jeuet, ka bayeue ngon bank jeuet, ka bayeue keunoe langsong jeuet, kukirém nomor rekening keu kah. Ka bayeue i rumoh keu jeuet. Trok barang ka ngieng na cocok, ka bayeue bak awak mé. Tapareksa dilée geutanyoe, nyoe lagée warna tanyoe peugah, nyoe lagée warna tanyoe peusan, ndak tatimang-timang geutanyoe. Nyang tapeusan nyoe meunoe, nyang tapeusan nyoe meudeh. Ka lheueh nyoe, tanyoe peugah dua teuka nyoe, trok barang teungku ka kon. Tapeusan silop, ikirém luweue cuet. Nyoe mantong na pat pareksa, peue salah ikirém, salah alamat. Ha, pakriban, tapeusan lé geutanyoe silop cingklot. Watée ka ikirém, kon silop cingklot, silop jungkat. Nyang ka hana sesuai deungon peusanan. Tapi meunyoe galak teuh jeuet peujadeh. Meusé galak di tanyoe. Ha, ban tangieng ban trok, "Oh, ku kon lagée kupeusan goe, kon lagée bak foto goe, kon lagée bak ipeugah goe." Mang kiban kak na jadeh tanyoe, kiban bang na jadeh. Tapi ilong nyoe galak ku cit. Yum padum lé nyoe. Hai sadub ngon yum ata ipeugah uroe nyan. Meunyoe jadeh, alhamdulillah, tanyoe tabloe bak ureuëng intat. Nyan sama dengan wakil geukheun. Tangkat balek nyoe hadisah. Kejadian nyang teujadi lagée kejadian lawét-lawét nyoe, nyang hana teujadi bak kejadian jameun. Hai mak, jameun hana imeukat Softex. Bak masa Rasulullah na pampers nyan? Hana. Tapi huköm ka lheueh na. Lawét nyoe ikheun pampers, lawét nyoe ikheun Softex. Meunyoe beurojéh, Cawat. Ét masa manyak-manyak lôn nyan mantong cawat na ni, hana meukat pampers. Nyang keujeuet kôb jai ija brôk bak ureuëng jameun. Ija tumpée. Ha, nyan ubena umpang tumpông meusaboh han geubi cok keu gob. Pat nyang na umpang tumpông puwoe u rumoh, geureutok tumpông, rhah beugleh, plah-plah, cuet-cuet, geupreh lahé tucoe geuh. Nyang umpang tumpông nyan geupeulimbot di jameun. Tapi jeuet sit keu ureuëng. Ka hana jeuet keu maom teuh-teuh. Pakon silawé nyoe ka elit-elit that. Ka beumeucéh-meucéh that tadi. Ka meunoe, ka meudéh. Nyang taneuk peugah, bak masa Rasulullah na ureuëng meuhé, na. Dari masa Nabi Adam ka na hiet. Watée Siti Hawa ka trok keunoe dunia, ka na hiet bak Siti Hawa. Ka trok hiet nyan. Lheueh neupajoh boh khuldi, maka Allah memberikan sesuatu kepada Siti Hawa yang dinamakan dengan darah. Darah hiet. Meunyoe Siti Hawa, nyang ka jibèk beungèh-beungèh ngon Siti Hawa, keupeue agak pajoh boh khuldi na muphom cam nyoe? Ha? Hana pri-pri tanyoe tiep buleuen trok jamé taundang tan. Tiep tayue jak hana ijak, tiep hana tajak ka ijak. Tiep tayue woe hana iwoe. Han. Allah Taala sayang that keu ureueng inong. Pakon Allah Taala geubri hiet bak ureueng inong? Putra hikmah hiet bak ureueng inong. Karena Allah ada menitip sesuatu bak geutanyoe nyang hana geujok bak ureueng agam. Bak droeneuh ureueng inong na geubri rahim lé Allah. Bak ureueng agam na geujok almarhum. Hana rahim tanyoe agam, almarhum na. Ha, nyang ka jeuet bèk hawa-hawa teujeuet keu inong, ha mungken. Sampai almarhum hana rahim bak geutanyoe. Ha? Hai, bak ureueng inong item pai, bak ureueng agam item mabôi. Ha, han saban jidua. Ha, hana saban ata nyan. Geubri darah nyan lé Allah Taala, neupeusapat lé Allah dalam kudrah iradah Allah dengan ilmu Allah. Allah Taala lebih tahu tentang dirimu, tentang geutanyoe, karena Allah Taala yang cipta, maka darah itu terkumpul di dalam rahim. Watèe trok watèe geupeuteubiet lé Allah. Pakon? Allah teungoh geubri keukebalan tubuh bagi seorang perempuan. Nyan teugeupeugah lam kitab hikmah antara laén, geupeuduek darah nyan inan keupeue? Untuk keukebalan tubuh. Keukebalan tubuh soe? Keukebalan tubuh droe ureueng inong dan keukebalan tubuh untuk na keukuatan ngat na antibodi, ha? Ngat na antibodi kepada janin kalau seandainya Allah mengizinkan itu perempuan mengandung selama udeb dalam dunia. Ha. Nyan hikmah. Nyan pajan geubicarakan ka dudoe. Awai-awai hana pembicaraan nyan. Nyang taneuk peugah, amai panyang that tapeugah ata nyan, nyan neubuet ju keudroe neuh lom. Ha, neubuka kitab hikmah, kan jeuem-jeuem ka 15 minit treuk. Ha, nyoe teungoh kukarah beutrok ju, kupeugah tajam-tajam, ngat trok jeuem poh 11 beuka habéh kupeugah. Ka. Jadi, nyang taneuk peugah, huköm pasang pampers. Peue huköm pasang pampers keu geutanyoe ureueng inong? Meunyoe memang teungoh na, beuna nih, teungoh hiet, maka bagusnya bèk treb-treb that nyang tapakèk geupeugah, jeuet keu peunyakét, karena darah nyan darah peunyakét. Ubena racun nyang na lam tuboh ureueng inong, ubena racun nyang na lam tuboh ureueng inong tanyoe na tapajoh mi caluek, tapajoh somai, ka macam-macam nungga. Nyata nyan ladôm jeuet keu darah. Meunyoe darah nyan membahayakan aneuk, maka jeuet keu darah hiet. Idéh geukeubah lé Allah. Ha, tacok lé geutanyoe nyang ka jeuet até iteubiet darah hiet nyan ladôm sakét. Karena nyang iteubiet nyan memang peunyakét. Pajan hana iteubiet lé darah nyan? Óh watèe ka na aneuk miet dalam rahim. Nyan darah nyan hana iteubiet lé. Pakon? Ubena peunyakét ingon lé aneuk mandum. Nyan iteubiet ngon bansa-bansa peunyakét. Ya. Nyang ka jeuet sakét uroe nyoe bacut sapat ka biasa memang jih tapajoh. Darah makanan geutanyoe. Lagèe hantu. Hah? Tanyoe awai tapajoh makanan darah. Dari darah itulah kita menjadi manusia sekarang. Ladôm anseb makanan, ladôm leubeh makanan. Nyang ka jeuet tanyoe watèe maté teuh hanyé teutap bangkai teuh. Pakon? Memang jeuet bak darah. Makhluk nyang geucipta Pakon makhluk nyang na nyawöng mandum ubé watée maté? Watée maté bak kayée hana geuubé. Na tom tanyong droeneuh? Meunan teupeu tan. Ngi, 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 dang tuha. Hana tatéh droe teuh. Eh? Jadi, óh watée lé geutanyoe istihadah, óh watée istihadah, darah dasar ka na, aturan dasar ka na. Meunyoe memang istihadah nyan teujadi, artinya haid nyang lewat batas, salat teutap diwajibkan, puasa teutap diwajibkan, tanyoe geujalani ibadah lagée biasa, nyang geutham bu bék pakék sesuatu nyang jeuet keu meutheun darah. Kana geupeugah lam kitab fiqah han geubi sumpai. Ha, bék eunteuk tanyoe tamita keuleupeuek meuria, tarawot, tapeuduek u dalam. Ha. Ngat bék iteubiet darah, tapeugah ngat sah seumayang beu-o teukuto-kuto. Geuyue seumayang ju ngon darah nyan han geubi tham-tham. Lé ureuëng nyang samsul bol, ureuëng nyang sakét iék meujieb-jieb, ata nyan juga pih ka lheueh geupeugah. Maka huköm nyang teujadi lawét nyoe dum huköm hadisah. Huköm hadisah nyang taneuk peugah, nyoe teujadi jih daripada kias. Alangkah sangat sesat orang yang tak menerima kias. Nyan keusimpulan. Tikrek. Nyang keujeuet payah beuet beubiet-biet. Bék beuet siteungoh-siteungoh. Neujak beurangkaho pangkai beuna. Pangkai udeb lam donya nyoe iman. Pangkai udeb dalam donya Islam. Islam ini akan bertahan di saat kita tidak terlalu sayang kepada dunia. Kapan Islam ini aman bak geutanyoe? Meunyoe Islam meulawok-lawok, hai iduek teungku Islam nyan bak geutanyoe. Meunyoe cinta geutanyoe taputar balikkan fakta, kita duakan cinta yang ada, maka cinta pertama akan menghilang. Hai tem duek jina. Pakon? Karena tidak diizinkan. Mencintai boleh, memiliki jangan. Na muphom? Hana muphom, nulok kamoe hindreuk. Na duek lom ni Pulo Tunong. Oh, kon hai Pulo Beudeuek. Lubok Beudeuek. Ha, mah apa beda, mah apa keumeunang kheun Nabi ya. Hai ureuëng droen kan treb-treb neutreun keudeh u barô. Ha, meusinyal tai gampông droeneuh. Pat neumita beurita. Na weueh na kukheun na. Ah, bék weueh-weueh, bék cengeng na meujan-jan donya-donya karab kiamat. Ah. Artinya, lé geutanyoe uroe nyoe nyang geuizinkan meuagama ilée. Agama nyoe paih watée paih iéleumé, nyang keujeuet gata hai adoe lôn nyang teungoh ka beuet, saho bék kajak. Inoe dayah nyoe ju ka beuet. Malém gurée geutanyoe. Malém gurée-gurée nyang na inoe. Ureuëng beuet-beuet lam dayah dum ka lheueh geuseumeubeuet. Cuma Nabi ai lom nyang kubeuet inoe gampông ka roh kuwoe u rumoh, siat treb that jeuet ku. Oh, meunyoe nyan alasan, silahkan. Silahkan teubiet bak teumpat nyang jiôh supaya ngon aman. Aman bak tajak beuet. Teutapi, tabeuet inoe gampông, malém inoe gampông, geutanyoe leubeh brat seulamat. Ha, hai taseulamat-seulamat peurasaan. Ha, titingat keu mak, dah hana payah tawoe, tinggai taék ateueh musala, tapeugah peumat, mak neujak keunoe that tinggai kukeurôn. Ha, geujak aju ima teuh. Ha, geujeungeuk-jeungeuk dua gata gak woe lom. Beuet beubiet-biet, idroeneuh mak meunyo ka neujak jok aneuk. Bék neuwoe-woe. Pat nyang neujak jok, neujak jok peubeuet inoe gampông atawa beuet beurangkapat, hana woe. Ureuëng jak-jak woe nyan kan jak beuet. Peue cit jak deungoe beuet. Ureuëng beuet han geuwoe meunyo gohlom jeuet geuh. Ka han ék neuikot biet-biet, sabe tapeugah. Ka han ék neuikot 100% lagée mak Imam Syafi'i. Siteungoh gobnyan mantong. Nyang keujeuet Imam Syafi'i malém geuh that-that. Pakon? Mak geuh siap that-that. Toh ma lé nyang hana teuingat keu aneuk. Soe ma nyang hana sayang keu aneuk. Leubeh-leubeh aneuk manyak mirah tajak jok u dayah. Hana ka raya that ka hitem jak lé. Ka lakée kirém aneuk droe. Tajak jok aneuk miet tamat SMA, pajan beuet ngon. Meunyo jak inong, ka lheueh na tunangan. Glah 2 SMA, glah 3 SMA, tamat tajak u dayah. Lheueh tadaftar, ka trok lakoe. Putra jeuet, meutumpo hai teuoh jroh. Bék lé tapeugah ineuk bi keu gob, meudroe hai teuoh uroe. Beuet aju ilée, tanyoe ya inong-inong, inong gampông ju beuet. Ha, tabeuet ju inong gampông, bi-bi bék woe-woe, inoe dayah. Magun inoe dayah, dumpeue inoe dayah. Beucarông geutanyoe. Bék jeuet keu peurumoh manja teungoh. Meunyoe manja-manja that peurumoh lé ureuëng agam pih ka leubeh péng geuh. Jak mita peurumoh laén, yaitu magun. Kiban cara magun, ka tapakèk kosmoh, ka kosmoh. Meunurot masa, watée lôn jak beuet jameun ngon Teungku Bahagia, gohlom na kosmoh ngon. Awak peugah kosmoh lôn lahé. Nya, watée lôn beuet nyan gohlom na kosmoh nyan. Blender hana. Gohlom na awak peugöt. Teutap ikamoe seumeupéh. Meujungkat-jungkat bak tapéh haweue han jéh-jéh. Hai reutak awak droe kupéh pajan jéh. Ét ka beukah-beukah dua hom inan taguon ju pue rasa-rasa. Ha, ai tapike asai kuah na. Tatagong kuah mamèh jeuet ka tham keueueng. Biasa. Lam dayah. Lam dayah nyoe udeb mandiri. Mak Imam Syafi'i watée geujak jok beuet Imam Syafi'i kon droeneuh jak intat, geukirém. Geukirém bak ureuëng meukat, kareuna hana ongkoh moto ngon intat. Hana ongkoh guda, hana moto watée nyan. Geubi péng 7 dirham, beudôh na Imam Syafi'i beurangkat. Bajée nyang na bak badan saboh, bajée nyang na lam tah saboh. Nyan péng 7 dirham nyan pusaka ayah geuh. Keukayaan Imam Syafi'i nyang geujok lé mak bak Imam Syafi'i 7 dirham. Hanya itu keukayaan. Kheun mak Imam Syafi'i, "Nyak, kah ka kujak beuet. Meunyoe hana malém bék kawoe. Meunyoe teukeudi kawoe gohlom malém, bék kawoe u rumoh lôn. Kah kon di aneuëk lôn." Pakon meunan neupeugah mak, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Mak Imam Syafi'i kan lagée ma geutanyoe buta huruf. Mak Imam Syafi'i juga hafai Quran. Mak geutanyoe alif ba salah geukheun. Wie han timang. Hah? Mak Imam Syafi'i watée geutanyong lé Imam Syafi'i, "Pakon meunan, Mak? Pakon meunan droen peugah hana sayang na keu lôn, peue ka na abah lôn?" Geujaweueb, ya. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida." Keutika laju Imam Syafi'i, pakon? Igat nyan pih jeuet geuhafai Quran. Santeun carông. Hana santeun bangai. Itanyoe santeun ngeut. Nyan keu jeuet barô tajok beuet ka tayue woe. Ié aneuk miet pih gohlom jadeh trok ka lakée woe. Pakon? Ubena bangai ma, ubena bangai yah, ka neupeutreun bak jih. Pun nan ni ka kuadrat, eh. Bangai droe na bacut jih. Ha, ata yah itreun beu. Ata ma bacut. Ata nek rot yah beu. Ata nek rot ma beu. Ata apa rot deh beu. Ata apa rot noe beu. Han trok ijak u dayah. Nyang ka ék beureunuan trok iwoe lah. Ka kawoe goe, pane ka tinggai breueh ibeurah. Ti kubah hana iba. Nyoe kon. Nyoe, neupeunyoe aju keudeh bék kupeugah brat aju-aju, malée na aju-aju. Geng kana nyan aju. Imam Syafi'i hana meunan geng. Nyak, yak beuet. Gata nyoe lôn kirém u Irak. U luwa nanggroe gak beuet Imam Syafi'i. Kon di Meukah gak beuet, u luwa nanggroe, u nanggroe Baghdad. Ideh geutajai ureuëng malém. Bak soe geukirém? Bak ureuëng meukat. Meugeuturi ida ureuëng. Lé ureuëng nyan pih geutem ba kareuna ureuëng jak beuet. Geukheun lé mak Imam Syafi'i, "Nyak, na kadeungoe neuh, na sayang keu lôn?" "Sayang lôn, Mak. Meuhana sayang lôn hana lôn tem jak." "Na sayang keu ayah keuneuk?" "Sayang. Ayah droe keuneuk ka meuninggai. Geuamanah bak lôn lé ayah keuh, geujaga kah beugét. Lôn nyak hai kujaga kah. Meudroe kah hana kutoh jaga. Nyang ék jaga kah nyoe agama, nyang ék jaga droe kah nyoe iéleumé. Lôn hana mampu nyoe. Allah Taala han geubi woe lôn bak Allah. Na sayang kah nyoe keu lôn?" "Sayang, Mak. Meunyoe teukeudi lôn kuwoe bak Allah nyoe ka meuninggai, bék meudaleh ngon kah beuh. Bék meuitang ilang lôn kuwoe, ilôn ka trok watée woe, Allah Taala han geubuka pintoe, ho kujak lôn ngon dua." Nyan naseuhat terakhir ngu. Naseuhat terakhir nyang geupeugah lé mak Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i. Nyak, Mak, nyoe lôn mak keuh. Allah Taala geupeugah bak lôn, sama singoh geupeugah bak kah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Han geubi maté geutanyoe lé Allah, han jeuet abéh nyawöng ilée meunyoe geutanyoe gohlom tapeuteuntée droe teuh dalam Islam. Hareuem tatamong dalam kuburan meunyoe tanyoe hai tapuwoe Islam lagée thot. Kiban Islam lagée thot, lagée geujok lé Allah. Kiban Islam nyang geujok lé Allah adalah kehidupan yang paling selamat dunia dan akhirat. Ngat selamat dunia dan akhirat, nyan keuh nyan rukon Islam peubuet. Beubeutôi iman. Beubeutôi Islam. Watée ka beutôi iman meurumpok Islam. Watée ka meurumpok Islam, Islam nyan geuyue jaga beugét. Bék gadôh, dalam Islam na seumayang. Dalam Islam na boh jakeuet. Dalam Islam na puasa. Dalam Islam na jak haji. Dasar aturan pertama, meuiman bupah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tameuiman ngon Allah, tameuiman deungon Rasulullah. Peue makna iman ngon Allah, meuiman ngon Rasulullah? Kita tidak akan pernah mencari-cari alasan, tidak akan pernah meninggalkan apa yang diperintahkan oleh Allah, dan kita tidak akan pernah mau melakukan yang telah dilarang oleh Allah. Dan tugas ureuëng beriman dalam dunia nyoe, pakon Allah Taala geujok iman keu geutanyoe? Karena itu adalah sumber kehidupan. Kiban cara ngat na iman? Na iman geutanyoe teungku hana payah tameuucab, karena tageujok lé mak teuh. Tageujok lé ayah teuh, sumber Islam, iman keturunan. Islam teungku nyang payah mita. Iman ka na, Islam payah mita. Pat tarumpok Islam? Lam ileumé agama. Ureuëng geupeugah droe Islam, geuseumayang hana. Pakon hana geuseumayang? Karena keupeurcayaan geuhnyan hana beutôi. Meunyoe tanyoe bit tameuiman ngon Allah, sama dengan tanyoe tameuiman ngon Rasulullah. Meunyoe bit tameuiman ngon Rasulullah, tanyoe tateupeue berarti Nabi Muhammad na geuisra mi'raj. Meunyoe Nabi na geuisra mi'raj, peue buet Nabi geuisra mi'raj? Nabi neujak cok seumbahyang limong watée. Allah Taala geupeuék Nabi Muhammad bak Isra Mi'raj, geuyue jak jeumput bak malaikat Jibril. Keupeue? Allah Taala ingin memberikan jaminan yang terbaik. Allah Taala ingin memberikan yang terbaik kepada umat Nabi Muhammad. Geuneuk jok nyang paleng gét kepada Rasulullah, geuneuk jok nyang paleng gét kepada umat Rasulullah. Nyang toh nyang paleng gét nyang hana geujok keu ureuëng laén di Allah? Toh nyang hana geujok keu ureuëng laén? Antara laén seumbahyang lima watée, puasa Ramadan. Nyoe hana bak ureuëng laén. Artinya hana bak umat laén. Nyang na ata nyan tok bak umat Nabi Muhammad. Nabi neutreun bak Isra Mi'raj, kon geujak gamba Allah Taala lagée nyoe hi. Kon geujak peugah Allah Taala lagée nyoe kri. Peue cit Nabi neupeugah Allah ada. Neupeukong lom lé Rasulullah, Allah ada. Meunyoe teukeudi droeneuh peugah, "Ya Rasulullah, Allah Taala na," neuci peugah bak kamoe, "Ya Rasulullah, kiban cara kamoe meurumpok ngon Allah?" Allah neupeusan bak lôn, "Meunyoe gata peureulée meurumpok deungon Allah, hai umat lôn, Allah geujok seumayang bak gata." Geujok bak lôn, geujok keu gata. Nyoe seumbahyang limong watée nyoe hanjeuet gadôh. Gadôh seumayang, gadôh Allah. I donya gadôh, uroe kiamat beureumasalah. Tanyoe maté, hana taseumayang, Allah Taala geuriwang balek keunoe donya. Hai, teubiet, peubuet keunoe. Teubiet, jak cok seumayang puwoe keunoe. Tateubiet hanjeuet lé, nyan ka jeuet geusiksa. Nyan deungoe beupah. Bék na ureuëng peugah teuka pulan ka pulen. Taduek tanyoe nyang pat i Aceh, jak seumayang keudeh u Arab. Kiban cara ureuëng geujak u Arab, Teungku, meungon peusawat meulimpah treb trok. Lé Arab toh geujak nyan. Ngon peue geujak? Geupet mata trok aju. Soe na eu? Hana ureuëng eu. Oh, kon. Ikén tak maté, kuhong kumaté. Hana mungken. Sabab kitab nyang beuet nyoe na tabeuet. Ha. Ata geuh nyang beuet tanyoe pih na tabeuet, ata geuh nyang kheun tanyoe nyan takheun. Ka hana beda ata geuh nyang kheun tanyoe kheun. Meunyoe na ureuëng ku, meunyoe na. Meunyoe na ureuëng peugah hana payah seumayang. Berarti geuh nyan ya teuh Nabi Muhammad beuh. Jibril sama dengan na geutreun lam dua lhée buleuen nyoe mungken. Gak meurumpok ngon geuh nyan tok, lhée bak binéh uteuen toh. Aléh bak binéh sagoe jalan toh. Hana deungoe nyan. Meunyoe memang jeuet meurumpok deungon Allah Taala beurangkajan, na istilah pré seumayang, pakon hana geuli lam Quran? Meunyoe jeuet pré seumayang, pakon hana geucabot dalam Al-Quran? Aqimis shalah. Jangan tinggalkan salat. Ureuëng bah seumayang, ureuëng bah agama. As-salatu imaduddin. Dasar agama, dasar sembahyang, tiang agama. Ureuëng hana seumayang, hana tiang. Kiban talat ubong ku. Nyang keujeuet pat nyang geuduek ureuëng nyan hampah. Tah ureuëng nyan geutanyoe nyang hana seumayang. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara meurumpok ngon Allah? Meunyoe peureulée keuneuk meurumpok ngon Allah donya dan akhirat, seumayang ilée inoe donya ngon meurumpok uroe kiamat teungoh. Ci pujoe droe ilée bak Allah." Ék geutueng tanyoe lé Allah. Man kiban cara tapujoe droe teuh? Na bahasa, na doa, na permintaan. Nyang permintaan nyan kon ata geukarang lé ureuëng, tapi ata geujok lé Allah, geupeurunoe Jibril, Jibril geupeurunoe Nabi Muhammad, Nabi Muhammad geupeurunoe umat. Antara doa nyang na dalam seumayang, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin." Ci baca keulayi doa nyoe. Meunyoe hana meu'oh arti, ci jak lôb terjemahan. Meunyoe hana muphom lheueh tabaca terjemahan, tolong minta kepada guru-guru kita untuk mengajarkan kita bagaimana memahami ini doa yang sebenarnya. Até ku meunan-meunan. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe hana tajak beuet reuloh teuk. Gadôh agama, gadôh iman. Han tinggai Islam meunyoe gadôh iman. Meunyoe ka gadôh iman, hana man geutanyoe. Tinggai iman, iman sama dengan seulamat, ngon sabab tapeuseulamat Islam. Han tapeuseulamat Islam, gadôh iman. Peuseulamat iman, payah peuseulamat Islam. Kiban cara ngat seulamat Islam? Bék jiôh ngon iéleumé agama. Allah geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Neuk, geukheun lé Imam Syafi'i nyan, tanyoe neuk han meuninggai dilée. Han geubi meuninggai ilée lé Allah Taala meunyoe teukeudi geutanyoe hana tapuwoe Islam bak thot. Kiban lé Islam nyang beutôi? Islam nyang beutôi engku lagée phon tajak. Nyan Islam beutôi. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Orang yang lahir ke dunia, siapa pun kamu, maka kamu itu suci dalam Islam. Geutanyoe baru aman tawoe bak Allah, baru aman até maté teuh, beutamaté lagée lahé. Ék jeuet teuh. Beumaté lagée lahé, ék jeuet teuh. Han, meunyoe han, jak meurunoe. Kiban beumaté lagée lahé, watée lahé geutanyoe hana sapeue na, meunan kheueh geutanyoe óh watée maté teuh. Sapeue teuhana. Ban lahé geutanyoe ipeulimbot lé gob, até maté teuh gob peulimbot cit. Watée lahé tanyoe ipeuéh teuh lé gob phon, payah geupeuduek lam ayôn lé ma teuh, geugrak keunoe geugrak keudeh. Meunan kheueh óh watée maté teuh. Nyan teungku ata deuh lahé bak badan. Nyang hana deuh bak mata geutanyoe manusia, siapa pun yang lahir ke dunia, kamu tidak membawa dosa. Kadang-kadang nyang dosa ureuëng peulahé. Mak ngon yah nyang berdosa, tapi Allah hana geupeutreun dosa ma ngon yah keupada aneuëk, keucuali ma dan yah geupaksa droe keudroe geuracuni darah aneuëk, nyoe barô brôk aneuëk. Lé geutanyoe yah teungoh meungandong ma aneuëk miet, tajak bri makanan nyang hana haleue. Até takheun makanan nyang hana haleue dua macam ku. Na makanan nyang tapajoh barô troe, na makanan hana pajoh, tapi troe leubeh bak tapajoh makanan. Nan turi makanan nyang hana payah pajoh, tapi troe leubeh bak tapajoh makanan. Pajoh asoe ureuëng. Tapajoh asoe ureuëng, nam phom. Mupat. Namimah. Nyan hana ceumeucue ku. Hana cok ata gob, hana peungeut gob. Tapi, Tanyoe nyoe geupeugah lam Quran, "Adakah kamu ridha memakan daging saudaramu?" "Ta'kulul lahma akhi," kamu memakan daging saudaramu. Nang keujeuet, ureuëng mangat mupat nyan hana deuk geuh. Hana teuingat geucok uroe mangat that mupat. Meuhib-hib geuh keudeh. Leubeh peudeh bak culok lincah. Hana habéh-habéh judul. Na peue saja tapeugah, nyan até hana paih ma-ma teutaupat. Meunyoe hana seb judul, ma teutaupat. Ngon soe tamupat? Ngon lakoe. I lakoe geuupat ma droe geuh. I tanyoe taupat ma droe teuh. Tapeugah keu ma teuh dang-dang teungeut. Leubeh gét tapeugah keu mak daripada tapeugah keu gob. Nyan tapeugah keu mak, teupahala geutanyoe icok geujok keu mak lé Allah. Meunyoe tapeugah keu gob, nang keujeuet ureuëng puasa Ramadan nyang geutem mupat, nyan hana geuthée trok watée buka puasa. Ya kah? Peue na angieng teulô? Ilôn hana lagée droeneuh. Ada na saban-saban that lagée droeneuh. Hana brat-brat that. Phon Ramadan nyang kok treb seupôt. Pakon paih that ngieng beuklam. Taneuk puasa bupah. Nyoe kali nyoe bupah kupuasa. Rudah i babah teuaat nyan hi. Ha, teumayang tan na leumoh that i puasa. Hai teumayang. Nan teumayang ureuëng pani na uroe phon nyang ka that leumoh ku hai peuki. Ha, man jadi droen kiban cara taneuk puasa, hai nyoe teungoh kupuasa, man pakon hana teumayang, ku qadha treuk. Hai kubeudôh leumoh that. Nyang hana teubiet-teubiet. Sa, dua, lhée sampai 10 nyang ku aman tapuasa. Hai mantong ka aman. Na neutujan ka meuhi bagah seupôt, nyang meunyoe sa, dua, lhée sampai 10, nyang kok treb seupôt. Eu lé jeuem. Jak lé gudée, bloe lé lumang, woe lé u rumoh. Takalon jeuem, gohlom jeuem buka. Takalon lam dompet, na péng 15 ribée treuk, riwang lom jak bloe cindui. Han tatuho jak. I gob pi lagée nyan. Meuri mangat puasa, kareuna ureuëng kheun, memang nah, meunyoe puasa ka 15 uroe watée, lagée ureuëng meuninggai, hana tathée trok nujoh. Siat ka abéh Ramadhan. Nyoe, siat ka abéh. Bak soe abéh? Bak ureuëng nyang hana geuthée na Ramadhan. Bak ureuëng nyang hana geuhargai Ramadhan. Nyan bagi abéh Ramadhan nyan hana geuthée. Ci tanyong siat bak ureuëng ka luwet. Dari sa Ramadhan sampai malam uroe raya, na meujeuet-jeuet geuh bak geupreh jeuem. Ukoran leumoh han meuiseuk boh meutabah. Boh meutabah geuputa rhot bak jaroe, meuleumpah leumoh, pakon hana ngon mupat. Jadi meunyoe taibadat lagée geuyue hék, ma meunyoe lagée modern tanyoe puasa pat tarasa hék. Pajoh bu sawo dua goe tamah, gohlom ibang seuboh, kamoe gom lom deubeundai. Pajan beudôh, rab jeuet buka puasa. Tanyong lé ureuëng hana ka beudôh-beudôh goe, naumus shaim ibadah. Na hadih lom, ban woe dayah lom. Teungeut ureuëng puasa ibadat. Tuboh tan, luho mantong lam ibadat, asa mantong khusyuk that, rab meugreb barô mupat, barô tatupat, barô iteubiet, saboh-saboh gai teubiet geunteun. Ha, ureuëng teungoh geuibadat ka geurhah muka. Luho tan asa han, tiga ngon meugreb keudeh mandum. Nyan nyak kon naumus shaim ibadat. Meunyoe éh sigohlom suboh, beudôh rab jeuet buka puasa, nyan kon éh ibadat. Peue cit teungoh beulajar kiban hi ureuëng meuninggai. Teungoh meurunoe bu meuninggai. Sabab ureuëng meuninggai hana geubeudôh-beudôh nyan. Nyan teungoh praktek keumatian. Ih, tabi-tabi tôb ju jeuneula bak itamong cahya. Meunyoe lagée nyan cara puasa kon ibadat. Ureuëng ibadat hék engko. Meunyoe taibadat lagée geuyue, jrat. Suboh jamaah, luho jamaah, asa jamaah. Óh lheueh nyan lheueh tajamaah cok Quran beuet. Hai tabeuet geuyue meudalaé, hai tameudalaé geuyue beuet Quran lom. Seumbahyang beusabe-sabe, ibadat sabe-sabe, kareuna nyan buleuen mulia. Nyan cukup jrat taibadat nyoe. Tapi tanyoe lam gampông, 15 uroe ka Ramadhan, nyan na tathée ladôm, ladôm hana. Iya teuh 15, hana tathée lé. Siat ka abéh buleuen Ramadhan. Iya teuh 20 brat lom, nyan tarawéh na jak lé. Nyan cukôp mangat abéh Ramadhan. Siat hana tathée. Ka sibok ngon nyoe, sibok ngon jih. Nyang taneuk peugah ibadat na ileumé atan. Ureuëng Islam, ureuëng meuiman adalah ureuëng nyang amalkan Al-Quran, ureuëng amalkan hadis. Makanya, hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, nyang taneuk peugah nyoe, nyang lôn keuneuk peugah, Allah Taala geupeugah bak geutanyoe, bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara beumaté dalam Islam? Bék maté tapuwoe desya. Berusahalah. Aneuëk droeneuh nyang jak beuet inoe ataupun nyoe, nyoe awak nyoe. Nyoe hana urusan lom nyoe. Nyoe jih mantong yuladu alal fitratil Islam. Nyoe ubé-bé nyoe, nyoe mantong suci. Hana kuto lom. Allah Taala geupeugah bak mak, geupeugah bak ayah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bék maté keu ilée ka keubah aneuëk lam donya. Aneuëk kah hana ituri agama lom. Aneuëk kah hana ituri lom. Watée hana ituri lom, hana ituri agama. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama turi Allah. Ureuëng hana turi Allah Taala hana agama. Roh geumeutuhan ngon Tuhan nyang salah. Roh geumeutauhid ngon tauhid nyang salah. Ujong-ujong jih meugepeugah teunyang hana-hana. Ujong-ujong jih geupeugah nyoe, geupeugah jih. Hana teungku lom dalam seujarah. Gohlom na dalam seujarah. Abu Bakar nyang gantoe Rasulullah, khalifah pertama. Abu Bakar hana geuseumayang. Abu Bakar até i Madinah kan, geuseumayang i Madinah teungku. Hai keunoe deungoe ilée, tangak keunoe tangak keudeh. Abu Bakar gobnyan geuduek i Madinah, geuseumayang pat? I Madinah, hana gak seumayang u Meukah. Nampung. Mana goe biya tadeungoe-deungoe ureuëng nyang seumayang u Meukah? Tadeungoe na tateupatan. Na teuma ureuëng nyang seumayang u Meukah nyan? Na. Tapi kon gobnyan. Tawa kon gobnyan? Kon ureuëng modern geutanyoe. Bék ilée tajak seumayang u Meukah, mo seumeujid han trok, kiban trok u Meukah. Kayaknya hireuen ku cit. Hireuen ku. Kok geujeuet peugah? Hana seumayang, lôn lawét nyoe ka lôn pinah, ka lôn pinah tika musala. Pat tika musala droeneuh nyoe, lôn lawét nyoe lôn seumayang keudeh u Meukah. Man, hana neujak u haji kali nyoe, lôn jak. Man wék-wék gampông goe, meunoe. Nyang jak u haji kon tuboh, roh lôn jak. Berarti droe ka lheueh meuninggai sigoe. Peurasaan jak. Ék jeuet taseumayang ngon peurasaan. Barô na peurasaan meunyoe na grak badan. Tuboh nyang gata nyoe geuyue seumayang. Até pih beuitem seumayang. Meunyoe teukeudi hana masalah, bahasa ureuëng jameun, kaphé blah dé laôt iseumah patong, kaphé meuija krông iseumah tika. Nyan haba nek teuh beurujih. Nyan geukheun syirik khafi. Teungoh taseumayang lé geutanyoe até ti meurawé jak keunoe jak keudeh. Hai mak, lôn ulang sigoe treuk, Nabi neupeugah bak sahabat-sahabat beurujih, i sahabat geupeugah bak geutanyoe, "Shallu kama raaitumuni usalli." Hai sahabat lôn, ka seumbahyang lagée lôn seumayang. Meunyoe gata taseumayang, meunyoe tatanyong lé gata, "Kiban cara lôn seumayang, ya Rasulullah?" "Shallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana engkau melihat aku salat. Kiban Nabi seumayang, lagée tanyoe seumayang. Artinya pergerakan jih sama. Meunyoe hana tatu'oh, tanyoe geuyue meurunoe. "Wajjahtu wajhiya," aku hadapkan jiwa dan ragaku. Nyan geukheun meureumpok ngon Allah. Pujok droe inoe lam donya, ngat geuteurimong lé Allah Taala teutrok dalam alam barzakh. Artinya makna geuteurimong dalam alam barzakh, Allah geupeutamong tanyoe dalam rahmat. Wa may yarju liqa'a rabbi, ureuëng nyang selalu berharap bertemu dengan Allah, maka tugaih ureuëng nyan falya'mal amalan shaliha, ibadat teungku ilée beupah. Beramallah amal yang saleh. Amal yang saleh yang paling rayeuk, sembahyang. Nabi ka lheueh neupeugah, phon-phon ibadat nyang geupareksa uroe kiamat, sembahyang. Awal-awal ibadat yang diperhitungkan pada hari kiamat. Tanyoe begitu taék dalam mahkamah Allah, nyan geulop ilée phon buku seumayang jiboh. Nyan geulop lé malaikat, geuyue lop lé Allah buku seumayang. Meunyoe paih seumayang, insya Allah meunyoe hana paih that peue laén. Na peue laén singét-singét alang, geupeumeuáh lé Allah. Tapi meunyoe reuloh seumayang, ubena ibadat sapeue han item paih. Nyan pat geupeugah lam hadih, han neupatéh, meunyoe droeneuh han jeuet neulop kitab Arab, neubuka kitab Siyarus Salikin jeuet, neukalon bak bab fadilah seumbahyang. Na meutuléh hadih nyan peue hana? Nyang riwayat hadih nyan hadis nyang sahih. Hadis nyang sahih, dalil yang dijadikan sebagai kekuatan sandaran agama. Bahkan Nabi geupeugah, neuancam lé Nabi. Peue neuancam lé Nabi? "Man taraka sholati amidan faqad bari'a dhimmah Muhammad yaumal qiyamah." Soe nyang hana seumayang lima watée, bék kapeugah kah umat lôn. Hana soe deungoe kah. "Man taraka sholati amidan," barangkasoe mantong nyang beuhe seumayang, barangkasoe mantong nyang beuhe keubah seumayang lima watée. Takeubah nyan seucara sengaja, kon gara-gara na alasan nyang geuakui lé syariat. "Faqad bari'a dhimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang, Nabi peugah. Hana meurumpok ngon Nabi singoh. Pakon hana meurumpok ngon Nabi? Karena hana geuturi lé Allah Taala. Allah Taala geupeugah, "Meunyoe gata turi lôn, ibadat keu lôn." Hai mak, neuyak jok aneuëk neu u dayah. Nyoe tawoe bak thot. Neuyak jok aneuëk neu u dayah, ukuran aneuëk droeneuh bék neubileueng glah. Dubna treb kayak beuet sinyak droeneuh, Kak. Ka tamat Ianah, alhamdulillah. Ka glah peuet. Nyoe karab ék glah limong. Uku ka malem sinyak droeneuh. Nyoe, alhamdulillah. Nyoe ka yue bloe kitab Mahli. Nyoe bak beuet Mahli malem ureuëng. Kon. Alem itu orang tahu diri. Tahu diri nyan meunurot ileumé, meunurot beureukat ileumé. Alem ilmu, alem ilmu. Ilmu yang tidak diamalkan, maka kehebatan ilmu itu akan hilang. Itanyoe na malem teuh, itanyoe na ileumé sajan teuh. Meunyoe tabaca kitab jeuet, tapi ileumé nyang na lam kitab han tatem amalkan, maka ketahui olehmu, wahai insan, keberkatan ilmumu akan hilang sedikit demi sedikit. Tidak ada kebanggaan bagi orang yang tidak beribadah. Kon bak treb iduek dayah, neungieng watée iwoe u rumoh na payah neupeugoe nyang seumayang. Meunyoe sinyak droeneuh iwoe dayah, 'oh watée suboh na payah peugoe. Nyang ka jeuet lam buleuen Ramadhan nyoe geujak teh nggu. Lam buleuen Ramadhan geupeupré siat di dayah. Pakon geupeupré siat di dayah? Geuneuk teh lé gurée, 'et na ka imeurunoe. Seumbahyang ka lheueh geupeugah di dayah. Lam kitab ka lheueh geupeuingat sabe-sabe 24 jeuem. Bék tinggai seumayang. Ukuran geujaga seumbahyang lé gurée, trok bak tingkat geupeugét peuraturan di dayah geupeuduek aréh. Suboh na ureuëng seumugoe. Luho na ureuëng pugoe. Asa na awak jak kontrol. Meugreb na ureuëng peugét peungumuman. Insya na ureuëng peuhu sente. Untuk geuyue tamong lam musala. Ka trok u dayah mantong tayue payah, mantong payah tahu tajak bak kulah. I rumoh trok ipeugah jih na seumayang. Angku peutih lôn. Awai lôn jak beuet bak jak peungeut lôn. Ci timang-timang lé. Hai nyak, bék kapeungeut mak keuh. Bék kapeungeut yah keuh. Meunyoe droe ka kaseumayang mantong nyoe-nyoe kon, bék ilée kawoe inoe dalam dayah, kareuna droe keuh gohlom na peundomen, gohlom na benteng. Benteng keuseulamatan bak seumayang. Lam Quran meunan geupeugah. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya dengan sembahyang kekuatan besar akan datang. Kiban cara tapeujiôh droe tanyoe bak buet salah? Cara peujiôh droe ngon buet salah, sembahyang nyang geujok lé Allah Taala bék takeubah. Nabi geujak cok benteng nyang hana geujok keupada umat laén. Keupeue geuyue seumayang tanyoe lé Allah? Ngat bék rhot lam nuraka. Uroe kiamat rhot dalam nuraka, inoe lam donya rhot dalam desya. Lé Imam Syafi'i geudeungoe naseuhat mak geuh. Gét mak, nyoe ka lôn jak. Kupeuingat sigoe treuk neuk beuh, meunyoe na sayang keu lôn neuk, sayang keu ayah keuh lam kuburan neuk, meunyoe hana malem bèk kawoe. Meunyoe trép malem lôn mak bagi, bèk kawoe. Man ilôn hana péng kubagi mak. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Nyak, ateueh nama makhluk nyang tinggai dalam donya, mandum ka lheueh geujamin na harta lé Allah. Nyan keuh jeuet bèk jak teubiet dayah reuncana jak meukat, hana geuyue nyoe. Idroeneuh mak neucok aneuk neuh neupakat jak u blang. Aneuk droeneuh teungoh ibeuet neuyue pri beuet siat untuk neuyue jak u blang, neuyue jak u lampôh. Alasan neuk payah tajak, payah kabantu ulôn siat. Ngat na péng neuk untuk kabalek u dayah. Mak, bèk neuganggu aneuk neuh teungoh ibeuet. Ureueng nyang jak beuet, ureueng nyang teungoh geupeugöt droe beujeuet keu ureueng takwa. Meunyoe hana takwa beumasalah teumandum. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang yö keu Allah adalah ureueng nyang na ileumèe. Ileumèe teuh, ileumèe agama nyang beureukat. Na ileumèe tan beureukat, nyan hana yö keu Allah. Yö keu Allah Taala kan bak peugah, bak buet. Buet nyang beutôi nyang didasari lé até, maka bèk pike nyang kon-kon. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyak, teungoh kabeuet bèk kapeususah droe keuh. Ureueng jak beuet nyoe ureueng geupeuseunang lé Allah. Man susah kuagoe biya, meujén keu nyak. Kareuna mantong jén nyang ka jeuet susah. Cit tanyong bak gurèe droe keuh. Soe takheun lé, bèk lé sampai salah kheun. Keu Abati, Abi, Abadi. Cit tanyong bak Abadi. Nyoe gobnyan, gobnyan gampông inoe Syiah. Ho gah. Droeneuh inoe gampông. Lahé-lahé inoe. Lahé ya teuh deh. Pokok jih gampông nyoe. Pokok jih droeneuh nyoe ka rumoh droeneuh kah? Ka rumoh lahé neuh kah? Ka watèe lahé neuh jih nyoe bak rumoh nyan? Kon, ka bèrèh. Ha, ilôn nyan sagai peureulèe. Hai nyak, meunyoe ka lakèe idin bak Abati, Abati neubri idin silôn sabe, oh keuneuk jak, kunak woe u rumoh. Peubuet, teuingat ku keu mak. Neucit tanyong bak gobnyan, na teuingat keu mak geuh? Na teuingat keu nyang keu ayah geuh? Na teuingat keu nyang keu keuluwarga? Sama neuh. Ikah na mak ilôn na cit mak ku. Ikah na ayah ilôn na cit yah ku. Gobnyan nyoe geuduek inoe kon kai rumoh droe geuh, kon rumoh lahé geuh. Jadi bèk kapeungeut-peungeut lom. Kon kah mantong na mak, ikah mangat, kajak bak Abati ka lakèe idin, keuneuk woe u rumoh, keuneuk woe u gampông. Gobnyan bak soe lakèe idin, cit nyang that. Nyoe rumoh mak geuh nyoe, kon. Nyoe rumoh ayah geuh nyoe, kon. Nyang ka lheueh kutanyong lôn tanyoe kah, idang pat lé lahé neuh, ya teuh dia geupeugah. Mampu buet keunoe u yup, hijrah. Geupinah lé Allah Taala dari ateueh lé horoi geupeutreun. Pokok jih gobnyan inoe miyup. Nyang lôn keuneuk peugah, ilôn lagèe nyoe cit mak lôn peugah bak aneuk-aneuk lôn idéh dayah. Watèe awak nyoe jak lakèe idin bak lôn, Abiya lôn neubri idin that kunak woe, peubuet kawoe neuh, teuingat ku keu mak ku, lôn kunak woe u gampông, jeuet neuh. Kubi idin. Ilôn pih nyak cukôp teuingat ku keu gampông. Ilôn cukôp teuingat ku keu mak ku. Ilôn nyoe Rauhul Mudi nyoe kon gampông ku. Ilôn Rauhul Mudi nyoe neuk rantô. Lôn woe Mudi, lôn phon lom meuranto Kuta Krueng, dari Kuta Krueng lôn meuranto Mudi, dari Mudi lôn meuranto lom Rauhul Mudi. Gampông Rauhul Mudi nyoe, Rauhul Mudi nyoe kon gampông lahé lôn nyak. Gampông lôn éh pat, gampông ayah lôn i ho Peulimbang. Ilôn pih neuk cukôp teuingat ku kunak woe gampông. Kunak eu syedara ma ku, kunak eu syedara ayah ku, kunak meureumpok ngon ma ku. Kaci peuleumah bak lôn siat, lôn bak soe kulakèe idin. Meunyoe kah kalakèe idin bak lôn, kubi idin. Ci peuleumah bak lôn, lôn bak soe kulakèe idin. Ngat sigoe tawoe. Ikheun. Kai droeneuh bian lakèe idin bak bunda. Hai bunda nyan ka ma kèe. Nyan ma mutoni lom peugah. Kiban cara kèe lakèe idin bak bunda? I bunda pih kon gampông geuh nyan nyoe. I geuh gampông geuh ipat Blang Mé Barat. Meulasah blang nyoe kon gampông geuh nyan. Kamoe meujak meuranto keunoe. Kaci jak tanyong lé bak bunda geuh na teuingat keu mi geuh. Na teuingat keu yah geuh. Teuingat geuh. Man pakon hana geuwoe. I gobnyan pih teungoh geubeuet lom. Ilôn pih teungoh kubeuet lom. Mai droe ka lheueh neubeuet jameun gob. Nyoe neuh, kon kubeuet, kon teungoh kubeuet kitab laén. Kitab peue? Awak kah kitab lôn lagèe nyoe. Nyoe teungoh kutuléh-tuléh nyang pakon singét baréh leubeh kah. Beungoh kupeupah seupôt ka gadôh, beungoh kuboh titék malam ka kaplueng. Iteuoh seuôt lagée nyan, hai peue hai teuoh teuma, meunyoe lagée modern-modern nyang na deuh-deuh bak HP nyan. Modern maknum barang. Ah, na peraturan mak jih. Ah, maknum, i Buluh, i Kumala, si Andi, Deni, nyan si ubat kubah bandum. That le peue peugah. Nyang taneuk peugah hai mak, han malém aneuk tanyoe meunan iwoe-woe. Idroe keunyak teungoh ka beuet bék kajak pike pat kacok péng. Keupeue péng ilée? Hai kiban han peureulée péng, Abiya. Hai péng nyan kana tamita tageubri lé Allah. Man geupeugah lé ureuëng tuha meunyo hana ta-useuha pane hareuta teuka di munyang, gadôh ka deungoe ureuëng tuha nyan ka teutabé. Meuna geutan lé ureuëng tuha nyan ka abéh meuninggai keu mandum. Nyan haba ureuëng tuha geupeugét haba nyan, meunyo hana ta-useuha pane hareuta teuka di manyang. Keu soe geupeugah haba nyan? Keu ureuëng beu-o siet raya ulée teuôt. Cruop idéh rumoh. Gadôh apai ya gani, ya gani, neubi péng saboh guni, meunyo leubeh han kutueng, meunyo kureueng kukumbali, meulimpah bulu ureuëng. Tang-tang até geupeugah ya gani, ya gani, neubi péng saboh guni, meunyo leubeh han kutueng, ka cukup kucuek ureuëng. Berarti beutôi-beutôi kanaah lah. Tak mau lebih, cukup satu goni. Peue di saboh guni nyan? Meunyo péng grik mak taba tan. Geubi péng lé Allah Taala, péng grik saboh guni. Meutikam balum hék tataba. Até geubaca, "Ya Gani, ya Gani, neubi péng saboh guni, meunyo leubeh han kutueng," geutuléh lé malaikat, "Gét that kai akai kah. Meunyo kubi leubeh meudua neuk beuki, ha, ék ku ilong. Meukiban cit kah, ilong meunyo leubeh han kutueng, meunyo kureueng kujok pulang." Kôb bulu ureuëng. Saboh guni ka geubi, sineuk sitali keu ureuëng, han geutueng. Na ureuëng jak cruop idéh rumoh. Keu ureuëng nyan geupeugah lé ureuëng tuha, "Hai nyak ka beudôh. Beuawai ka beudôh kah ngon ibeudôh manok. Meunyo teukeudi teulat ka beudôh kah ikireuh lé manok. Han meurumpok lé raseuki, boh ka eumpeuen tanyoe eumpeuen manok." Nyan umpama bandum. Ureuëng jak beuet nyoe ureuëng geupeumudah lé Allah Taala. "Yaj'al lahu makhraja," kita akan aman. Allah Taala hana geujak peususah ureuëng jak beuet. Mai lôn susah ku agoe biya, kulang lom neuk, karena meujén geuh. Karena gohlom iwéh jén. Meunyoe ureuëng han susah, Nabi Adam hana susah, Rasulullah hana susah. Nyang susah keu ureuëng nyan, paki peujuangan geuhnyan hana geuteurimong lé Allah. Kon susah geuh hana hareuta. Gurée-gurée tanyoe hana susah geuh. Hai teuga beuet phon susah cit. Susah tinggai gampông, susah nyoe, susah jih. Karena mantong meujén teuh. Idaya lé jén, ijén si pane jak teurimong lé, pane item lé jén nyoe, tabeudôh tanyoe tajak beuet, tajak mulang seumayang sunat, nyan teungku kon buet jén, buet ureuëng. Nyang keujeuet tanyoe nyoe dayah gadôh tameudawa, dawa ngon gurée, dawa ngon nyoe, dawa ngon jih, meudawa ngon ma, meudawa ngon jah. Peugah lôn hai kujak malam nyoe, kujak malam singoh mantong. Teuka malam singoh tapeugah tajak malam lusa. Teuka tapeugah teuka trok malam lusa, ka tapeugah malam lusa raya. Teuka malam lusa raya, ka tapeugah tanyoe hana tajak ilée. Mpah jai alasan. Hai nyak mé sayang keu ma, sayang keu yah, bék ka meudawa. Pribadi lôn, lôn nyang hana jeuet kuteurimong aneuk miet meudawa ngon ma, meudawa ngon yah. Aneuk barangkapo meunyoe kungieng meudawa ngon ma, meudawa ngon yah, hai, nyan ikeue ma kupo. Gadôh saba aku. Hana gét kai ku ilôn. Padahai aneuk gob dumpui gob urusan ngon lôn ka. Han mé kungieng sagai-sagai lôn aneuk miet meudawa ngon ma. Han ék kuteurimong sampoe ngon beurangkajan meunyoe kukungieng aneuk miet imeudawa ngon yah. Berarti nyoe teujalok ku. Aneuk nyoe na nyang hana béreh. Payah kuaja. Ataupun kutanyong bak ma bak yah, nyan nyoe aneuk droe, nyoe, soe peulahé? Lôn peulahé ya biya, ma lagée aneuk meuteumé bak jalan goe. Pakon meunan Abiya neupeugah, meunyoe jih aneuk neupeulahé lé droe, pakon meudawa ngon droe. Nyang keu Abiya hana kunoe peugah, nyoe kuak jok bak droe neubi ubat, ka béreh. Meunyoe na ubat bak lôn, beudôh droe jak woe. Nyoe mé ka kupeuubat dua macam, karena brat sakét payah operasi. Meunyoe maté kukirém manyét, jeuet? Jeuet geupeugah, ah, meunyoe jeuet jak woe. Kubah jih inoe, tinggai lôn, tinggai jih inoe, beudôh droe jak woe. Ma meunyoe teukeudi iplueng Abiya peugi, meunyoe bit iplueng bék neupeugah haba lé ngon jih. Cok tah, cok mari, jak droe keunoe. Ilong lagée nyan kucok sikap, kuneutanyong bak gurée Bahagia. Neutanyong bak bati nyan meunan. Mai droe na biya jameun teuideh Kuta Krueng hana neuwoe. Neutanyong bak nyan, saboh glah lôn keubeuet, le geuh nyang woe lôn. Lôn hana kuwoe. Neutanyong bak nyan. Lagèe nyan sibuleuen sigoe eunteuk jeuet woe. Idroe ku hana geupuwoe-puwoe. Hana kuwoe cupo bit kupeugah. Kan kuat peungeut aneuk droeneuh. Hana woe. Ah watèe lôn neuk woe, gata le alasan peue geupeugah. Kakak hana woe. Keuneuk woe keudroe ku hana kudoh jinieng. Nyoe beutôi-beutôi nonton, ét nyoe lôn ngon tanoh kujak u dayah. Manyak kubeudôh kujak u dayah. Hana göt tamat SD. Pakon neupeugah hana tamat SD, Abiya? Hai ijazah hana kutupat. Walaupun yah lôn nyan peugawée, tapi lôn sikula hana kujak panyang-panyang that. Kon han jeuet jak sikula ku, jeuet. Nyoe uroe nyoe hana meudawa-meudawa lé. Donya keunan kiamat peue tameudawa lom. Hék tameudawa teupot dan teupot peubuet. Donya udeb lam donya siat sagai, bék tapeuhabéh watée ngon meudawa. Laén gohlom tarumpok peubuet gadoh that sipat-sipat buet ureuëng nyan. Buet droe tah na beureh keupeue tapeusalah buet gob. Tanyoe jeuet keu dawa lam donya nyoe nan teuka gara-gara gadoh tameurupah donya. Tapi meunyo sama-sama jak u akhirat, meusidroe hana dawa. Sahabat, para sahabat Nabi soe nyang na meudawa? Meusidroe hana dawa. Mana goe tadeungoe ceurita Saidina Ali jameun dawa ngon Muawiyah? Dawa ureuëng nyan beda deungon dawa tanyoe. Ureuëng nyan kon geumeudawa ngon harta. Khilafiyah teuntang ijtihad, teuntang agama. Keudua-dua ureuëng nyan beutôi. Kheun mak Imam Syafi'i, "Nyak, meunyoe ka deungoe nyoe na keutojan kawoe, até malém keuneuk kawoe. Meunyoe ka deungoe beurita sampoe pajan lôn mak bék kuwoe, ka deungoe beurita lôn ka maté neuh, meunyoe kah nyoe aneuëk lôn, lôn nyoe, nyoe mak keuh, kuamanah bak kah neuh, meunyoe ka maté lôn, kah gohlom malém, gurée kah hana geubi woe, bék kawoe. Meunyoe kawoe aneuëk, kah kon lé aneuëk lôn." Nyan geuklik Imam Syafi'i. Paki man mak nyang teumeuninggai droeneuh lôn hana kurumpok lé ngieng droeneuh. Neubi mak kuwoe siat, bék kawoe nyak. Man janazah droeneuh, na ureuëng uroh neuh. Ureuëng Meukah nyoe ureuëng Islam mandum. Seumayang manyét lôn na ureuëng nyoe. Neuk lôn nyang barô nyoe gata aneuëk lôn beumalém. Meunyoe gurée kah hana geubi woe, bék kawoe. Dan kawoe lôn kon harta kuyue po, kitab kuyue po. Lôn kupreh droe keuh kon kapuwoe harta, tapi kapuwoe iéleumé. Meunyoe hana meurumpok lé dua teubaki mak, ideh uroe kiamat nyak tameurumpok. Singoh neuk tameurumpok dua teuh ngon ayah gata bak pintoe syeuruga. Bék sampoe neuk lôn han jadeh meurumpok ngon gata, han jadeh meurumpok ngon yah gata, gara-gara gata hana taturi agama Allah. Hana peue-peue neuk, han meurumpok lé lam donya, tameurumpok uroe kiamat teungoh. Adak tameurumpok i donya that pih neuk, idroe keuh lagée nyan, ilôn lagée nyoe. Teukeudi meunyoe maté ilôn, kawoe droe keuh lôn hana udeb kucit, meunan lah bahasa. Nekat mak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pih nekat, nang keu jeuet malém geutat-that. Na woe-woe. Man makanan paki, yaj'al lahu makhraja, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki nyan kon ata tamita, ata geubri lé Allah. Dum tanyoe raseuki nyang tapajoh inoe kon ata tamé rumoh. Dum raseuki nyang ka tarumpok lé geutanyoe kon ata taragun keudroe, kon ata tamita keudroe. Itu bandingan. Pakon uroe nyoe tanyoe hana aman. Kon sidroe teungku ureuëng nyang ka malém ngon gét doa ureuëng syik. Ladôm si aneuëk nyang rata-rata si aneuëk ureuëng gasien dum. Ureuëng gasien, ureuëng yatim. Nyang malém-malém nyan keuh beureuté ureuëng nyoe dum. Dari jameun keu jameun, i Nabi si yatim piatu na. Imam Syafi'i aneuëk yatim, Imam Bukhari aneuëk yatim, Imam Ghazali aneuëk yatim, Turmudi aneuëk yatim, Zakaria Ansari aneuëk ureuëng gasien, hana geurumpok jak beuet sampoe tuha nyan, kareuna gobnyan geubiaya adék. Bak umu 40 thon barô na idin bak ureuëng syik, lheueh meuninggai mak barô jak beuet. Zakaria Ansari nyang karang kitab Ghayah Usul. Nyang karang kitab Jam'ul Jawami'. Soe Zakaria Ansari nyan? Gurée daripada Ibnu Hajar. Ibnu Hajar nyan soe? Nyang karang kitab Tuhfah, 10 boh jilid raya kitab. Pajan jak beuet ma Ibnu Hajar nyan pakon raya that geukarang kitab? Malém geutat-that. Pajan ka jak beuet gobnyan? Umu 30 thon. Awai, pakon hana jak beuet awai? Hana péng. Ayah geuh awai meuninggai, mak geuh ureuëng gasien, lheueh meuninggai mak, geupiôh bak péh-péh parang, kareuna gobnyan awai pandé parang dalam seujarah, barô geubeudôh geujak beuet. Malém, alhamdulillah. Na malém, malém. Pakon? Geujak, meunyo hana malém lôn hana kuwoe. Geupeugét peungumuman, lôn kujak beuet. Meunyo hana malém hana kuwoe, geukhém ureuëng. Hai awak péh parang beudôh jak beuet. Kiban cara ibeuet jih nyan. Ureuëng péh parang, ureuëng meu'en bak binéh apui, boh kurma putéh meulimpah mangat bak babah geuh, bak geuh meusibat that. Pang pane boh kurma geupajoh? Ata nyang na boh, nyang geupajoh. Geulakée bak ureuëng. Hai mak meutuwah, jak beuet nyoe butuh peujuangan. Hai nyak, jak beuet butuh peujuangan. Bék tanyoe teungoh tabeuet le that tapeugét program, han malém teuh. Meunyo hana malém pakon nama? Hana malém hana geukira umat Nabi Muhammad. Pakon meunan? Nabi nyang neupeugah, pangkat nyang paleng rayeuk dalam umat lôn adalah pangkat ureuëng nyang além. Nyang keudua, pangkat ureuëng tem jak beuet. Nyang keulhée, pangkat ureuëng tem deungoe beuet. Nyang keupeuet, pangkat ureuëng sayang keu ureuëng beuet. Nyang hana jeuet keu umat lôn, nyang hana ban peuet boh nyoe, meusaboh tan gobnyan, nyan hana rhoh. Malém tan, jak beuet han, deungoe tan, galak teuka ureuëng jak beuet pih han, nyang le tanyoe peue, peukaco gob beuet. Asai kana beuet, peugét cara tanyoe bék jadeh beuet. Aneuëk ineuk jak u dayah beudôh ma tham. Nyan bék ka patéh neuëk. Iblih nyan. Adak beuma keu that iblih nyan. Taeut. Geukheun lé mak, "Hai nyak, bék ka beuet lé malam nyoe. Pakon ilôn meumang ku that. Hana peue mak, kumeudoa trok u dayah beupuléh neuh." Mah nangon ku ilôn bagi iék darah-darah ku treuk, hana peue mak, meunyo ka iék treuk tapeutreun. Ilôn kujak beuet. Mah na sayang teuh keu mak bagi ya biya? Sayang. Nyang keuneuk peugah bak droeneuh cupo kan, bék neumita-mita alasan aneuëk droeneuh bék ibeuet. Ureuëng nyang menghalang-halangi, makhluk yang menghalang-halangi siapa saja, siapa saja yang menghalangi orang lain untuk belajar ilmu agama, maka itu pekerjaan syaitan, pekerjaan iblis. Yah ngon ma beuseupakat, aneuëk nyoe beuna dang lam iéleumé. Lheueh kajak beuet neuk droe ka beudôh kajak keureuja. Ho keuneuk keureuja? U Malaya, u Arab, u Meukah. Ho keuneuk keureuja? U Amerika, jak aju neuk. Agama Allah Taala bék ka ubah. Seumbahyang beubeureh. Tanyoe ureuëng meukat, adak tameukat that peureulée iéleumé agama, sabab bak hareuta tanyoe nyan na jakeuet, na infak, na seudeukah. Tanyoe tajak u blang, tanyoe tameukeubon, na huköm agama, na keu jeuet payah jak beuet. Kehadiran Rasulullah, "Innama bu'istu mu'alliman," aku diangkat oleh Allah menjadi rasul, tugasku, kerasulanku, tugas pertamaku, mu'alliman, aku mengajari kalian. Tugaih Nabi teumeubeuet, kiban tanyoe han tatem jak beuet? Sahabat geubeuet mandum. Dan bék yo-yo neuh, ureuëng jak beuet nyoe hana meuho jak. Ureuëng jak beuet mandum meuho jak, tapi beuet beubeutôi beuh. Bék beuet siteungoh-siteungoh. Beuet beubiet-biet. Ma raseuki pajan tamita, hana payah mita, geubri lé Allah. Kam nyang hana tamita hana mungken. Berarti gohlom jeuet ka beuet. Kajak beuet lom ngat jeuet keu. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ureuëng takwa raseuki geubri lé Allah. Itanyoe lheueh tabeuet susah teuk, hana raseuki, ka beuet lom nyak. Bék bangai kah. Ipajoh keu lé gajah. Ipajoh keu lé taeut singoh. Meunyoe gajah nyan pajoh hana peue-peue, nyoe kok roh ipajoh lé gajah hana gadeng. Gadôh teumpat tinggal geutanyoe, gadôh keuhormatan teuh. Lheueh malém hana meuseumeubeuet. Nyang gét beutatem seumeubeuet. Ka hana tabeuet droe, hana taseumeubeuet lé, taamalkan nyang ka tabeuet. Kiban cara tanyoe nyang baca Quran uroe malam, siat-at meurumpok dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah," meurumpok lam Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Cukup jai tarumpok lam Quran, "Innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin." "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin. Innahu huwa aghna wa aqna." Dum lam Quran, ayat nyang geujaminkan keuhormatan di Allah. Allah geubri keuhormatan keupada geutanyoe. "Inna akramakum indallahi atqakum." Mulia kamu bukan pada kayamu, mulia kamu bukan pada hartamu, mulia kamu bukan pada jabatanmu, tapi muliamu di mana rasa takutmu kepada Allah. Han yo keu Allah, meunyo hana tajak beuet. Ka lheueh tajak beuet, mantong tajeuet peubuet desya. Kiban cara meunyo geutanyoe hana tajak beuet, sabe-sabe dalam desya. Pakon meunan? Al-jahlu ra'sul khabisah. Orang yang bodoh, dia itu selalu saja dalam bersalah. Tanyoe sapeue huköm han tateu'oh. Udeb lam donya nyoe siat sagai. Ureueng awai nyang bak geutanyoe ka abéh meuninggai keudroe. Geumita péng cula calo uroe malam keuneuk peugöt rumoh bupah. Uroe woe u rumoh, gobnyan jeuet karuwah. Kok weueh geuh. Rumoh geuh nyang keubah uroe nyoe ka iduek gob. Sehingga lé para ulama geupeugah, "Kosongkan hatimu daripada cinta terhadap dunia." Kenapa? "Wa fil 'aisyi fala tatma." Andai kata kamu punya banyak dunia, tetapi kamu tetap tidak pernah aman dengan harta yang ada. Beutapatéh Teungku nyan. Hai cem patéh, berarti geutanyoe mantong salah. Até geutanyoe mantong salah. Meunyoe ureueng nyang beutôi-beutôi geuneuk woe u akhirat, peue tajak karat keu donya nyoe, nyang kana hai tatanggong jaweueb, bèk ilèe tatamah nyang laén. Adakah kita telah mensyukuri nikmat yang telah diberikan? Kan gohlom habéh tasyukuri, tapi ki hana tanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat. Geupeutanggong jaweueb. Makanya geupeugah bak geutanyoe putra, "Da', tinggalkan rasa rindumu, tinggalkan kerakusanmu terhadap dunia ini." Nyan naseuhat keu geutanyoe, neupatéh hana patéh lôn tugaih peugah. Pakon kujeuet peugah? Karena droeneuh ureueng meuiman. Ilôn kupeugah meuiman, droeneuh peugah meuiman. Sama-sama meuiman pasti na faedah. Hana uroe nyoe Teungku na singoh. Paleng kureueng nyoe tapeugöt peutimbangan. Han geubi peukara that ngon donya. Peue sabab? "Wa fil 'aisyi fala tatma." Andai kata kamu mendapatkan dunia itu terlalu banyak, meulimpah jai harta tanyoe, meulimpah jai peue nyang na-na bak geutanyoe, adakah kamu bisa kenyang dengan itu? Tidak. Dunia tidak pernah ada rasa puasnya. Ureueng jieb, ureueng seutôt donya, peureuséh lagèe ureueng grah bak teungoh laôt geujieb ie laôt. Maken geujieb, maken grah. Peue sabab? Nyan kon ie untuk peugadôh dahaga. Nyoe keu gata adoe-adoe lôn, lôn peugah. Nyang inong, nyang agam. Hai adoe meutuwah nyang ka kajak beuet, buka beuet inoe ataupun ka beuet u laén u luwa. Nyoe kadang-kadang tawoe u dayah siat, tawoe u gampông siat. Mulod bak dayah dasar. Singoh beungoh neuk cok tah jak balek u dayah. Bèk jak preh-preh lusa, kon idin geubi Abiya lhèe uroe. 3 minggu ilôn geubi idin, hana kubalek ilèe, hana habéh idin. Ka pajoh keureutah-keureutah. Ngat bèk lé payah balek u dayah, hai meuka tapiak keureutah ka hana lé dub tanggai balek kah. Pajan balek, hana kutuho keureutah lé. Bèk minta-minta alasan. Mak, aneuk droeneuh ka jak beuet beubiet-biet. La li sahibil ilmi maqutun. Hana peue ragu tanyoe ureueng jak beuet nyoe ureueng deuk keuh. La li sahibil ilmi maqutun. Tidak ada pernah, tidak akan pernah ada kejadian bagi para penuntut ilmu yang benar, hidupmu nak dalam kemiskinan, tidak ada. Tanyoe jak beuet nyoe memang kon taminta kaya. Ureueng jak beuet ureueng keureuja bak Allah, geupeukaya lé Allah Taala até peureulèe. Dan cukup jai péng bak ureueng-ureueng nyang woe dayah. Lheueh geuwoe dayah, i gobnyan habéh-habéh péng geuh. Geubeuet meulimpah trép, geuseumeubeuet na dumpeue na. Dan i gobnyan até geuwoe dayah, até geuwoe di dayah, geukeureuja tan sapeue tan, buet i gobnyan biasa-biasa mantong, péng hana habéh-habéh sajan geuh. Pakon? Aghna wa aqna. Pemberian Allah. Setelah Allah memberi kekayaan, maka Allah memberikan rasa kecukupan kepada itu hamba. Meunyoe itanyoe le péng hana geubi kanaah lé Allah, euntak ngon beurangkajan sabe-sabe gadoh tapeugah susah. Na neungieng ureueng mita péng, mita péng tok nyan, teutalakée mutang sabe geupeugah hana. Man na goe péng droen baroesa, na goe droen baroesa pulan, na goe droen baroesa pulen, na nyoe na jih, pane ka abéh geupeugah. Ureueng nyang bulo deungon dunia, nyang hana geubi rasa kanaah lé Allah, euntak ngon malam nyoe walaupun kaya geuh ka miliaran, gobnyan gohlom geuéh. Inoe hat malam mantong geumat kalkulator geukira-kira péng. Inoe hat malam gobnyan gohlom teungeut. I gobnyan inoe hat malam mantong dalam susah. Pakon? Hartamu bukan pembawa berkah. Harta itu adalah pembawa susah. Bèk jiôh neukalon, neukalon tagurée geutanyoe mata beuti. Pane péng geuh. Ilôn peuturi geuh. Kan ureueng kaya beliau. Tanoh blang geujak-jak, mak geuh. Tanoh pusaka, tanoh gob, kirém péng pas-pasan, sapat dong lôn jameun ngon gobnyan. Toe-toe dong lôn dua lôn. Óh watée dudoe, óh watée dudoe lôn sapat dong. Dong bak binéh, bak binéh jalan, bak binéh lueng. Ilôn lôn magun nintang nyoe, nyoe dong lôn, blah noe dong gobnyan. Gobnyan geungieng kuah lôn, ilôn kungieng kuah gobnyan. Cot uroe sama pajoh bu ngon Sarimi hana kuah. Pane kuah bunoe beungoh tatagun. Ka kreueh Sarimi cang-cang, nyan kuah, nyan eungkôt ju. Kon ureuëng kaya. Man, nyoe nyang lôn peugah seulama lawét nyoe. Nyoe ka neupeugét bangunan, na bangunan ratusan juta sudah. Bahkan miliaran kadang ka abéh péng. Iho-ho u likot. Meunyoe geupeugét rumoh droe geuh dub na raya ka. Hana neubayang droeneuh. Man pakon hana geupeugét? Kareuna péng nyang ka na, yakin até geuh na péng geubri keu gobnyan lé Allah kon untuk pribadi. Lheueh na, langsong geupuwoe u dayah. Peue sabab? Hana yo geuh, hana lé péng keu aneuk, hana lé péng keu peurumoh. Akna. Ada rasa berani, selama ada di bumi, pasti Allah memberi harta. Kôb treb ka gurée tanyoe, geuteubiet malam geujak seumeubeuet u luwa. Peue pura-pura. Neuci bileueng boh. Neuci bileueng. Peujuangan nyang ka neupeugét, nyoe tapeugah meukeue-keue. Pura-pura hana lé gobnyan ka geujak ié. Tatreuk teuka tatreun kadang jaga geulom. Meunyoe takira gasa-gasa teungku, nyan neujak nak seumeubeuet, geulakée tan sapeue tan, iyue seumeubeuet lé ureuëng meunyoe seuhat na beudôh neujak. Neuwoe inan na lah seudeukah meuseue, kon ujrah ataupun seudeukah tapeugah, ataupun infak. Ijok lé ureuëng bak gobnyan geutanyong, "Nyoe ka neujok bak lôn?" Nyan lé geuseumeubeuet ijok bak gobnyan. Ijok meuseue teukeudi amplop saboh, "Nyoe putra," geutanyong. Seudeukah. Keupeue nyan? Seudeukah peue? Teungku pakèk pat-pat nyang jeuet. Ijok keu gobnyan, geutanyong cit, "Nyoe ho lôn mé, keupeue lôn pakèk?" Seubeutôi jih ijok bak gobnyan, keu gobnyan lah. Meunyoe andai kata takira gasa-gasa teungku, hana geujak-geujak cok ongkoh, meunyoe geucok ongkoh, cukup treb ka gobnyan geujak pidato. Meulimpah treb ka gohlom geumeukeuluwarga gobnyan ka geujak dakwah. Neuci hetong siat. Geujak tieb malam, uroe malam hana geuwoe-woe. Padum miliar péng sajan geuh. Padum reutôh juta ka péng sajan geuh. Tetapi kekayaan itu mana yang nampak? Tak ada. Ho ka, ka geupakèk jih nyang mungken. Beuhe geuh geupakèk, padahai jra tuboh geuh. Ubena badan geutinggai. Mai droe na biya, ilôn na cit panyang kubacut. Gobnyan lheueh peujuet paneuk lom. Oh. Hai nyang tapeugah tadeuh-deuh. Na sakét kah? Hana. Pakon? Gobnyan na geubeuet, mandum na geupeubeuet, ilôn pih na geupeubeuet cit. Tadawi bisadakah, kamu tidak akan pernah sakit selama kamu masih mau bersedekah. Tadawi bisadakah, obati sakitmu dengan banyak bersedekah. Nyoe ngat bagaih lheueh dayah aju. Tanyoe taamalkan nyang ka tabeuet. Bék tajak preh bantuan inoe bantuan idéh. Soe nyang jok tacok. Itanyoe droe keudroe teuka dayah droe putra tabantu. Ci aneuëk meutuwah siat. Lôn malam nyoe kumusyawarah ngon awak droe keuh. Musyawarah ngon mak awak droe keuh. Sira kajak beuet neuk. Péng jajan nyang geujok meunyoe na. Bék le. Siribée mantong. Semalam 1000 perak. Buat celeng besar satu. Ha, inan bak musala nyan. Ha, nyoe ka lôn kupeugah ho. Ha, ka lôn kupeugah malam nyoe. Meunyoe teukeudi kujak buleuen ukeue, buleuen ukeue na kujak lom keunoe. Ha, lôn jak na acara siat. Ha, na acara bak dayah almarhum Allahummaghfir lahu. Ha, di Pubengga. Ha, bak dayah Wali Amir. Buleuen ukeue, karena tunda, ha, jak buleuen sa nyoe kupeutrok untuk keunoe. Keuneuk jak ngieng na celeng nyang kupeugah nyoe. Meunyoe hana ka seb malam nyoe ilôn awak kah, bék lé ka undang lôn. Ka abéh lôn ngon awak kah. Berarti hana cocok, bék dikayak ngieng lôn. Hana payah musyawarah ngon lôn, hana cocok pikeran dua teuh. Idroeneuh mak, idroeneuh yah bék lé na ngieng lôn. Bang, aneuk muda bék lé kayak ngieng lôn. Pakon hana cocok lôn ngon awak droe keuh. Pakon hana cocok, bék ôk saran hana katem peujak. Ci peugét celeng saboh. Simalam siribée, peue wajéb ateueh tuboh droe. Simalam siribée mantong. Padum droe geutanyoe tabeuet inoe. Leubeh kureueng ureuëng jak beuet inoe di gampông nyoe meuseu jak uroe jak malam saban. Na ureuëng 200 droe. Berarti na péng Teungku lam celeng simalam 200 ribée. 10 malam 2 juta. Sibuleuen na péng 6 juta. Ata santri. 6 juta nyan nyak ka lheueh tapeugét kulah likot. Tieb buleuen tanyoe seumeugét. Bék kayak peuhék gurée sidroe, bék ka peuhék abati hana treb lé ka meuninggai geuh nyan. Ka ci ngieng ateueh hi geuh ilée. Hai geuh nyang geupeugah keu lôn bunoe ka rab meuninggai goe kah. Karab, tiga kadang dua teuh. Artinya hék, beban. Ikat nyang keuneuk peugah keu droe geutanyoe hana mungken. Sang-sang até tajok péng celeng nyan keu gobnyan kon. Geumita cula caloe, kon keu aneuk droe geuh. Geuneuk peuéh aneuk geutanyoe mak, iya neujok péng bak aneuk neuh 2000. Nyak, nyoe keu kah, nyoe ka cilik, ka tiek celeng beuh. Lagée geupeugah lé Abiya malam baroe, ka tiek celeng beuh, bék kacok keu kah desya keuh. Aneuk miet nyang hana tapeugah meunan, hai yo. Pakon, lheueh teupo kai bak jih. Ilôn idéh dayah lôn kunyang, mai dayah droen na biya, idéh dayah lôn ka jameun. Teuhah Rohul Mudi, wajéb meuseudeukah, yatim piatu, fakir miskin, ateueh nama awak dayah lôn, yatim ka yatim, wajéb meuseudeukah. Aneuk yatim nyang hana péng cok bak lôn, nyang seudeukah kah beuna. Meunyoe kuteupeue hana ka tiek seudeukah, singoh beungoh gadôh ôk keuh. Kucukôp ôk idéh lôn awak hana meuseudeukah. Pakon, hareuem udeb ureuëng kriet lam lampôh lôn. Teungoh kudidik jih bui teuoh. Ubé-bé jeuet ku. Uroe nyoe ilôn péng listrik sibuleuen 9 juta saboh. 9 juta untuk listrik tok. Nyan gohlom bayeue sanjo, bayeue nyoe, bayeue jih. Keu listrik 9 juta. Meunyoe teukeudi hana lôn i dayah, hana péng celeng, pat icok. Maka na péng celeng simalam, kadang na 500 ribée. Meunyoe na 500 i dayah, berarti na péng 1000, 1000 sapo ladôm itiek leubeh. Ladôm mak aneuk miet geujok seudeukah 5000, 10000 keu jih, 5000 keu celeng. Aneuk miet nyang kupeuwajéb ilôn 1000, bit 1000 itiek, 4000 ipajoh keu jih. Ka cukôp meutak-meutak akai. Pat kan kuteupeue ilôn ka ipajoh jih. Sabab mudub péng celeng. Jadi ureuëng teuseutèl sabe dayah nyan padum droe ureuëng na absen, nyan teubuka celeng ka lheueh alèh. Bèk sampai dawa andreuk, nyan kusiksa ureuëng. Kusiksa kurang rieb ih. Nyan sigohlom buka celeng, mé absen lé keunoe bak lôn. Até na lôn ka buka celeng, nyan lôn pareksa a, lôn pareksa idin bak absen. Ka lheueh kukira bandum, kukira a, kukira ureuëng, kukira a, kukira idin, kukira nyang na i dayah. Meunyoe normal na ureuëng i dayah, dubnoe berarti na péng celeng. Meunyoe kureueng, hana imé absen nyan hana teutu'oh kira. Ka jameun ka lôn kira ata nyan. Man óh watèe ka lheueh tabileueng mudub ureuëng, na mak aneuk miet na padum-padum droe geupeugah, "Lôn Abiya ka treb ka simalam lôn jok 5000, sira lôn jak jok bu lôn jok keu jih 10, kutiek lam kuyue tiek keu celeng 5000." Man 5000, até tabuka celeng, hana nyang leubeh engku. Sabe-sabe ngon paih. 4000 nyoe ho ka. Meukuseutôt-seutôt aneuk. Ikah padum geujok péng celeng lima kah? Hai geuyue tiek limong. Mangkatiek padum. Kana kutiek Abiya pat. Padum katiek. Geupeugah lima keuh, kah simalam 5000 geutiek péng celeng. Padum katiek? 1000. Keupeue katiek 1000? Hai neupeugah droe wajéb 1000. Man 4000 droe ho kamé? Aku cok keu lôn. Pancuri kah? Pancuri ata ma kah? Ima kah geukira kôb jai ka phala geuh, mandum ka abéh ka peugadôh kah. Bayeue. Nyan kukali lheueh mudub payah bayeue, kuhé ureuëng chik kui bayeue. Sira bi peulajaran, ka lheueh musyawarah, bi peulajaran, ngat bék teubiasa. Meureumpok celeng kadang 15 juta sibuleuen. 9 juta keu listrik, Nyang leubeh bak nyan na ureuëng sakét, na aneuëk miet ka beukah ka tho. Sabab bak aneuëk miet lôn ideh na beda-beda udeb jih. Ladôm ka hana ija krông, ladôm ka gadôh kupiah. Cok péng céléng nyan péng sabe keudroe-droe, supaya mereka mengerti yang bahwa hidup ini kita keluarga. Lé aneuëk ureuëng kaya pih, iteupeue, ijih na ipeubuet aneuëk yatim. Lé aneuëk yatim pih han kureueng that, sabab péng nyang na bak jih untuk bayeue listrik aneuëk ureuëng kaya cit. Ini persaudaraan namanya. Inilah yang diajari dalam agama kita. Inilah yang diajari antara lain dalam Islam. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Bék teulah tateungoh, na harta hana tareumpok infak, na teunaga hana tabantu agama, na pikeran hana tajok keu agama, na jabatan hana tareumpok bela agama Allah Taala. Meunyoe ka tem, meunyoe tamusyawarah dua tanyoe, nyoe eunteuk meunyoe jalan nyoe kujak lom. Sabab keuneuk peugah malam nyoe mandum hana mungken. Idroeneuh mak beuseutuju neuh. Sabab seudeukah droeneuh nyan beureukat, aneuëk droeneuh bagaih malem. Hana tathèe hai mak, ka lheueh tabayeue péng minyeuk aneuëk ureuëng gasien. Na ureuëng gasien hana ngon geubayeue péng listrik. Meunyoe tabayeue sigoe bayeue 20 ribée teubeuleuet, gohlom teuntée tanyoe na péng 20 ribée tanyoe ureuëng geumbok. Tapi meunyoe na céléng droe siribée siribée, insya Allah keu listrik trok. Péng nyang na bak gurée kadang untuk geutôb listrik ka jeuet geupakée ho laén. Jeuet geuboh gunci-gunci deh bak WC likot. Mek kawat meulhat meunan. Nyoe kan kuteumalée ka lheueh kujak. Ukuran hana péng, gunci pintoe WC hana ngon bloe. Peue bangsa. Bangsa gasien. Hana gasien teubeutôi jih. Kriet. Agna, na, keukayaan na, tapi hana agna bak geutanyoe. Maka hai mak meutuwah, ayah-ayah meutuwah, sigoe treuk taulang, jangan terlalu berharap daripada dunia ini. Aneuëk tanyoe na dalam dunia, bék taharap that bak jih. Reuloh, óh watée reuloh teungoh reuloh biet-biet. Hana that seunang tanyoe, meuseunang teutat. Meunyoe aneuëk teuleu péng, até maté teungoh hana peureulée keu péng jih. Tapi nyang bahagia ureuëng syiek hai mak, tanyoe pih na mak teuh, mak tanyoe barô seunang geuh, uroe kiamat tanyoe aman tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Gobnyan tamong syeuruga, tanyoe tamong syeuruga. Tapi meunyoe geutanyoe hana jadeh tamong, nyan mak ngon yah juga tamong dalam neuraka. Hai, ayah hanjeuet tamong dalam syeuruga, meunyoe peurumoh geuh dalam neuraka. Sidroe lakoe hanjeuet tamong syeuruga, meunyoe peurumoh lam neuraka. Sidroe yah hanjeuet tamong dalam syeuruga, meunyoe aneuëk geuh na dalam neuraka. Pakon? Hanjeuet tamong sidroe-droe, meunyoe tamong, tamong mandum. Nyan peuraturan. Nyan aturan nyang kana. Makanya geukheun bak geutanyoe, "Wala tajma' fil mali." Jangan terlalu banyak engkau menghimpun harta dunia. "Fama tadri liman tajma'." Kamu tidak tahu harta yang kamu kumpulkan sekarang untuk siapa. Hai mak, nyang kutanyong bak droeneuh. Idroeneuh mita péng uroe malam. Geupeugah dalam kitab, geunaseuhat geutanyoe, "Wahai manusia, wahai orang yang beriman, wala tajma' minal mal." Jangan terlalu banyak kamu menghimpunkan harta dalam dunia. Pakon? "Fama tadri liman tajma'." Adakah kamu telah tahu untuk siapa harta itu kamu kumpulkan? Ka teuntée. Ka jeuet meuseu tamita péng uroe-uroe malam, itanyong lé ureuëng, "Peue ilée droe hana piôh-piôh?" Neumita péng meulimpah jai ho neuneuk mé. "Lôn keuneuk keubah pusaka keu aneuëk." Na jaminan udeb aneuëk nyoe? Na jaminan meurumpok harta geutanyoe? Hana sadar geutanyoe, ya? Beusadar teuh. Tapi Iblih jipeugadôh keusadarannya. Lé ureuëng nyang além-além, gobnyan geumita péng uroe malam, tapi péng nyang na sajan geuteupeue kareuna nyang cok nyoe hana meuteuntée, nyang teuntée abéh nyoe keu beutôi, nyang ka teuntée abéh bak beutôi, jok harta nyoe keu agama. Nyan keuh jih hana piôh-piôh geumita. Geumita sabe-sabe na keumukoh kali nyoe geupeudong balée, keumukoh kali ukeue geugantoe seng bilék, keumukoh kali ukeue lom nyang gobnyan jak u blang ka geugantoe bintéh kulah. Gantoe lom, óh lheueh nyan ka geupeugét musala, ka geucét nyoe, geucét jih. Péng geumita sabe-sabe, keupeue? Geupeuabéh untuk agama. Itulah orang yang hebat. Ka lheueh geutham geutanyoe bék sampai dawa teungoh. Jangan terlalu sibuk kamu menghimpunkan harta dunia, karena kamu tidak akan pernah tahu untuk siapa harta itu yang akan punya. Hana teuntée icok lé aneuëk, teungku, meunyo awai meuninggai aneuëk, soe cok? Ka icok wali mandum. Nyang mita geutanyoe, nyang weuek wali. Harta icok lé awaknyan, desya tamé keudroe teuh. Nak meuitem weuek desya-desya malam weuek harta pih hom. Lheueh timang harta, sipat lampôh, sipat desya. Na ureuëng 15 droe nyang cok pusaka, geucang ju desya-desya meusigoe cok. Gohlom nang. Geutanyoe pih hana tacok tacama teuh. Tatamah na, nyan seuala kadar. Seumoga adék-adék lôn, hadirin muslimin nyang dirahmati Allah, nyang na inoe dalam daerah nyoe, seumoga gata beutabah neuk, bék kapeugah susah neuk udeb lam dayah. Bah susah keudeh siat, daripada geutanyoe seunang that idéh i luwa, hat i luwa hana tameurunoe ileumèe agama, leubeh gét susah siat neuk bak tapeuseunang mak dan yah. Ureuëng peuseunang ma, peuseunang yah, gara-gara taduek tanyoe i dayah seunang mak ngon yah teuh. Gobnyan aman geuh, adak geuibadat hana gak seutôt-seutôt geutanyoe. Insya Allah, ureuëng peuseunang mak, peuseunang yah akan bahagia donya dan akhirat. Tapi ureuëng peususah ma, peususah yah, hana bahagia hai syedara meutuwah sampai deungon uroe kiamat. Piléh nyang mana? Kon gét susah teusiat, susah teuteungoh tabeuet, até ka jeuet tabeuet teungoh gadôh susah nyan. Kenapa? Karena kita sudah tahu apa yang dinamakan dengan kebenaran, walaupun kita belum sanggup untuk melakukan semuanya. Ka, tajaweueb nyoe lé beu, bék rugoe ureuëng teumanyong. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong, miseue jih, Abi, inong tanyoe ataupun lakoe tanyoe geumeucewek laén? Gawat agoe. Bereh. Meuseu lakoe tanyoe ataupun peurumoh tanyoe, lakoe tanyoe, peurumoh tanyoe geumeucewek laén. Ade kah hana peue-peue dih. Beudôh lé peurumoh meucewek laén, beudôh lakoe meucewek laén, ka aman sama dengan. Hai sabab nyoe dua boh. Meuseu Abi ya, lôn keuneuk tanyong, meuseu jih Abi kon, inong tanyoe meucewek laén. Lakoe tanyoe geumeucewek laén. Kiban huköm nyan Abi ya? Hai, berarti ka geuweuek tugaih lah. Nyang ka lheueh geumusyawarah. Hah? Rumoh sapat mantong. Pekerjaan ka beda. Ha, sama dengan nyoe ka hana dawa-dawa lé ka. Ha, beudôh peurumoh mita cewek baru, beudôh lakoe mita cewek baru, cewek awai geusot. Ha, tamah judul lah. Geumeucewek laén untuk geumita péng rot nan. Oh, nyan. Nyan masalah. Kiban nyan Abi? Peue kiban? Kiban huköm? Lagèe nyang kana. Kiban huköm? Lagèe nyang kana kah? Kah hana mungken lôn kuat tamah huköm baru. Sidroe lakoe, i gobnyan na peurumoh droe geuh. Lé peurumoh pih na lakoe droe geuh. Lé peurumoh imeucewek ngon ureuëng agam laén. Peue alasan imeucewek ngon agam laén? Teungoh mita péng rot nan. Lé lakoe meucewek laén. Peue tujuan meucewek laén? Teungoh mita péng rot nan. Pakon mandua mita péng rot nan? Teungoh geupeuleueh rumoh bacut treuk. Kadang. Adak tapeugah that huköm keu ureuëng nyang ka le salah, mandum tanyoe na salah, bék tapeugah gob tok salah. Keu ureuëng nyang le salah, huköm Allah Taala nyan teungku kon. Ayat tabaca teutap han geupeuteh, karena "Wala yazidu zalimina illa khasara." Para pendosa tidak pernah percaya dengan Al-Quran. Tetapi huköm jih peue? Dosa. Sampai kapan kita melakukan dosa? Siapa pun, nauzubillah min dzalik, bék mak meutuwah. Sidroe lakoe gobnyan geujak meucewek ngon peurumoh gob. Meunyoe sempat terjadi dalam buet nyang benar-benar geularang, nyan hukumannya rajam. Sidroe ureuëng inong, gobnyan na lakoe droe geuh, geumeucewek ngon ureuëng agam laén, peue keu lakoe gob ataupun kon, nyoe ureuëng inong nyoe geurajam. Nyan cara tobat ureuëng nyan. Begitu besarnya dosa, sehingga trok bak tingkat geuyue rajam ngat maté. Sampai ngon maté, meunyoe hana maté, siksa sabe-sabe. Allah nyang peuhaleue, Allah nyang yue. Begitu beratnya dosa. Engkau berada di dunia benar-benar dianggap manusia yang melebihi daripada rendahnya, lebih rendah manusia itu daripada binatang. Binatang teungku han jeuet tailanya. Tajak kontak bui lam uteuen, meunyoe bit peue kheun meuilanya, meunyoe beutôi-beutôi bui nyan hana ipajoh ata geutanyoe, tapi tanyoe keu galak-galak teuh, galak that cit, até tangieng bui kontak. Teunang teuti até ap ibu até bui nyan diklik ubé raya nyang keunong kontak listrik kan, takamera tanyoe teunang cok lieh kuma kan. Itanyoe, bak itanyoe tanaman tanah inan tak lat-lat, tak lat-lat bak lampôh gob keudroe teuh. Meuilanya deungoe nyan. Zalem ma. Sabab hana meuilanya geutanyoe. Walaupun binatang nyan jeuet poh. Meunyoe poh, poh maté, bèk ilanya bacut-bacut. Tapi ureuëng meuzina lheueh meunikah, gobnyan ka lheueh na lakoe droe, ka lheueh na peurumoh droe geumeuzina. Nauzubillah min dzalik. Meunyoe teukeudi kon meucewek tok, biet-biet. Tapi meunyoe ureuëng tuha meucewek, parah ngku. Parah. Ureuëng ka lheueh na lakoe, ureuëng ka lheueh na peurumoh geumeucewek. Meunyoe teumpat meureumpok dua geugak jieb-jieb cindoi tok, hong geupeuteh lom. Ha, yak pajoh-pajoh somai meutu, ha. Parah, ureuëng tuha meucewek parah. Paki dosa deungon Allah, paki. Jai that ka desya meukiban cara biah, tatobat. Man ék geupeumeu'ah lé Allah Taala, geupeumeu'ah meunyoe beutôi tatobat. Uroe nyoe meuseudeukeuди lagée nyan aneuëk geutanyoe singoh paki, keuturonan geutanyoe dicamci lé gob, itanda lé gob. Bahkan keuluwarga geutanyoe nyan dipeugah sampoe hana lé geutanyoe. Na aneuëk inong teuh, na aneuëk inong tanyoe tari lagak ilop. Óh watée na lakoe, lakoe na ka na linto jih ineuk jak lakée aneuëk inong geutanyoe. Na ureuëng geukheun, "Nyak, bék kameukawen keunan rumoh nyan." Pakon? Brok that seujarah awai. Takub na itreun bak aneuëk. Matrét gob. Aneuëk agam tanyoe, ijak lakée aneuëk dara gob. Meunyoe iteupeue seujarah udeb tanyoe, tujoh boh keuturonan itanda lé ureuëng. Nyan teungku balasan untuk peundosa dalam dunia. Uroe kiamat, nauzubillah. Kenikmatan sementara, kesenangan yang sesaat menghancurkan kesenangan untuk selama-lamanya. Alangkah bodohnya kita. Peue huköm na lakoe droe meucewek ngon lakoe gob? Peue huköm na peurumoh droe meucewek ngon peurumoh gob? Engkau itu manusia terkutuk meunyoe lagée nyan buet. Tho beurangkat tho. Ka. Salah. Man péng nyang ata meureumpok bak nyan buet paki. Mantong péng nyan, hai mantong nam bacut treuk. Ho kumé. Neucok péng nyan, meunyoe pasti hareuem. Teuh pasti hareuem, barô ibi beutabi lagée jih peugah. Sama dengan kita jual diri. Tapi ata ibi-bi hana tatakée. Cinta lagée haba bunoe. Cinta syaitan. Cinta iblih. Gaséh sayang nyang sudah berlebihan. Nyan péng ata ibi lé gob, nyan aridi jih bersalah. Kenapa? Kita mendapati itu harta, kita mendapati itu uang setelah kita nyaman dengan berbuat dosa. Bék syaram tuah. Nanggroe keuneuk kiamat, bék peugah kon-kon deh. Abéh teuh. Ah, abéh. Nyoe keuh nyoe bala nyang kana lawét nyoe habéh-habéh nyang kareuna desya teungku jai that. Pakon geumpa rata sagoe, geumpa saát, duroh peue nyang na, barokon i Aceh, uroe nyoe ka u Jawa. Óh lheueh nyan na apa laén lom. Nyan teungku musibah, cobaan geujok lé Allah. Pakon geubi bala lé Allah Taala. Jameun na ureuëng tanyong bak Saidina Ali. Itreun peunyakét tangieng saát. Masa Saidina Umar juga na bala saát. Peue bala bak Saidina Umar? Hai geukheun saát, hantom barokon. Dudoe ka teujadi ata nyan. Teungoh mangat geuibadat Saidina Umar, tiba-tiba Allah Taala geuhayak donya deungon geumpa. Teukeujot Saidina Umar, geuék ateueh mimbar, geukhutubah, geuancam ureuëng nyang tukang peubuet salah. Peue geukheun lé Saidina Umar? Begitu cepat Allah Taala memberikan gempa. Seberapa banyak dosa yang telah kalian lakukan? Kalau seandainya di nanggroe nyoe na geumpa sigoe treuk, kheun Saidina Umar, sigoe treuk na geumpa inoe dalam donya nyoe, dalam nanggroe nyoe, lôn kuteubiet sajan kawan awak kah. Kaduek awak kah inoe lam nanggroe nyoe, lôn akan kuwak mita teumpat laén nyang aman daripada ureuëng peubuet desya. Lôn han siap kumeuudeb dalam keumarahan Allah. Nyan kheun Saidina Umar ku. Begitu teujadi geumpa, geuhôi ureuëng lé Saidina Umar, geupeugét peungumuman, nan teupeue geukheun. Keucewa lôn ngon ureuëng droeneuh. Dubnoe geutanyoe geubina lé Nabi. Dubnoe geutanyoe geusayang lé Rasulullah. Teutapi tega geutanyoe nyoe tapeubuet desya. Dubna le desya ureuëng droeneuh peubuet. Sampoe beungéh Allah, Bumoe hai theun lé. Hai syara meutuwah nyang ka lheueh neupeubuet salah. Kupeugah bak ureuëng droeneuh sigoe treuk. Sigoe treuk na geumpa di nanggroe nyoe. Lôn kuteubiet lam nanggroe nyoe. Neuduek ureuëng droeneuh inoe. Lôn bah kujak duek ho laén. Saya tidak siap berada dalam marah Allah. Nyan ban kheun Saidina Umar. Berarti geubi cobaan di Allah karena dosa. Salah gob. Hana jak ilanya tanyoe lé ureuëng. Tanyoe tailanya droe-droe teuh. Lé ureuëng nyan pih diilanya geutanyoe meuilanya droe. Na amanah jih bak Allah Taala payah tanggong jaweueb teungoh. Udeb dalam zalim sabe-sabe. Saidina Ali laén lom. Watée teujadi peunyakét taun. Treun bala rata sagoe. Keunong taun sagoe nyoe, keunong taun sagoe jih. Óh lheueh nyan ka trok lé angén badai. Peue geukheun lé Saidina Ali? Watée ureuëng hana habéh-habéh lam peunyakét, beudôh ureuëng nyang seuhat-seuhat jak meureumpok ngon Saidina Ali. "Wahai khalifah, kiban cara tapeuubat nyoe bansa tanyoe, ureuëng geutanyoe geucukôp le lam sakét. Tapeuubat han meureumpok. Maken siuroe maken ramé aju-aju ureuëng meuninggai, hai meutatanom bilék. Kiban cara nyan?" Neupet mata Saidina Ali, hana geubleuet-bleuet dudoe geupeugah haba. Peue geukheun? Meunyoe nyan nak tanyong bak lôn, hana jawaban laén. Ubat, taubat. "Ma nuzilal bala," kheun Saidina Ali. "Ma nuzilal bala illa bi dzambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Hai manusia, hai. Hai hamba Allah, hai syara meutuwah. Meunyoe nak tanyong kiban cara, hana cara bak lôn. Cara bak geutanyoe ramé-ramé, bak lôn hana. Dan solusi kon bak lôn, bak Allah. Nan tukon bala sabe-sabe na, desya teujai that kah. "Ma nuzilal bala illa bi dzambin." Hana bala keucuali desya ka le that. Maken raya desya, maken le musibah. Rata sagoe na musibah, rata sagoe ureuëng peubuet desya. Lam donya nyoe lam bala dum. Berarti ureuëng lam donya ka habéh geupeubuet desya dum. Watée nyan na Saidina Ali ahli ibadat. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe man kana ureuëng ibadat mantong pakon geubi bala. Hai, até Saidina Ali hana geuibadat. Saidina Umar hana geuibadat. Sidroe ureuëng peubuet salah, Allah Taala meunyoe sayang geupeupeuingat. Karena nyan janji. Man kiban cara tapeuubat, wahai khalifah? Putra ubat tabi keu ureuëng nyang ka keunong-keunong musibah. Peugah siat bak ureuëng nyan, meunyoe na peureulée puléh, wala rufi'al bala illa bi taubatin. Nyang jok bala Allah, nyang cabot Allah, nyang bi peunyakét Allah, nyang peupuléh juga Allah. Meunyoe uroe nyoe peunyakét gara-gara tanyoe salah, geutegur lé Allah, nyan modern nyan cobaan geubi. Barô puléh, peugah bak awak nyoe taubat bandum. Meunyoe hana, neupatéh, lôn kuteubiet lam nanggroe nyoe, neuduek ureuëng droeneuh inoe, lôn kujak mita nanggroe laén. Saya tidak siap tinggal bersama para pendosa. Kiban teugah-teugah teungku ureuëng awai. Bala tanyoe. Ka. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Meuseu geutanyoe kan, takeurija tabantu gurée. Oh, göt that. Soe taneuk bantu laén? Iga nyang ka geubantu tanyoe, geupeubuet tanyoe, geupeuturi agama. Ataupun tabantu dayah. Meutuwah gata. Tapi hanjeuet bak ureuëng syik. Brok akai ayah gata. Tajak cit tabantu gurée Abiya, ék desya teuh. Teukeudi meunyoe geupeudesya geutanyoe, desya. Teuma ék sampoe até geudeh ureuëng syik geutanyoe. Upah tan geubi, gaji tan geujok. Geujok geutanyoe bak gurée, geuyue peubuet agama ngat glah mak ngon yah daripada desya nyang geupeutanggong jaweueb lé Allah. Geutitép geutanyoe lé Allah bak ma bak yah teuh. Tapi yah tanyoe, ma tanyoe, geuh nyan han ék geupeubuet tanyoe keudroe geuh. Han ék geupeuturi Allah. Geujak jok bak geutanyoe. Nyan keurija tanyoe pih kon keu gurée. Takeurija bak gurée siat teungku takeurija. Tapi gobnyan uroe malam geukeurija keu geutanyoe, keu ma tanyoe, meusaboh keuluwarga teuh geukeurija. Hana geuéh-éh nyan. Susah that-that gurée meunyoe aneuk murit gohlom jeuet. Beutôi teungku, lagée droen susah aneuk neuh gohlom na bu i rumoh, cukup susah neuh. Hana makanan i rumoh susah neuh, tapi gurée nyoe leubeh susah karena amanah bak gobnyan, gobnyan leubeh geuteupeue amanah nyan pakriban. Tapi yah geutanyoe, mak tanyoe han geubi jak tanyoe, tagotong royong i dayah, tagotong royong bak gurée han geubi jak. Paki, hai aneuk meutuwah, gurée ka jaga, mak ka jaga, yah ka jaga. Kapeugah bak mak, kapeugah bak yah beugét-gét. Beumalée peurasaan lah, tapi bék brat-brat that kapeugah. Desya keu treuk. Andai kata meuseu teukeudi ka leupah kayée gotong royong, tapi mak ngon yah keuh teutap han geubi, han bungéh geuh, meudoa bak Allah, Beugeubuka pintoe até lé Allah keu mak keu yah geutanyoe. Beuridha geuhnyan, sabab tanyoe takeurija kon keu manusia tok. Takeurija dalam dunia memang hi takeurija keu manusia, tapi hakikat kita ingin membantu, di situ ada fahla. Neuhadiah aneuk meutuwah, fahla droeneuh keurija nyan, neuhadiah beugeujok lé Allah keu mak dan keu ayah. Beumeutuwah até mak ngon yah, beumeureumpok hidayah geubri lé Allah. Nyan teumasok pemberian tanyoe aneuk keu ureuëng syik nyang gohlom paham deungon maslahah agama. Lôn laén hana kutu'oh peugah. Ha. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Saya mau bertanya, lebih didahulukan nikah atau mapan dulu? Yalah. Maju awak lagée nyoe. Ha, mendahulukan nikah ataupun mapan dulu? Mohon jawabannya, Abi. Terima kasih. Sehat selalu, Abiya. Bak na ipeugah aneuk mata tarék ba lom. Senyumlah, ha? Ha, putra na hana kuteupeue kheun droe ku hana kutu'oh ata nyan. Peue ikheun? Putra na nyan, Bi? Semil. Peue bahasa nyan? Bahasa planet pane? Nyan, peue kumeunikah ilée Abiya ataupun kumita péng ilée? Ka beu ilée beutôi. Nyan beutôi. Nyan. Nikah dulu apa cari kerja dulu supaya ada bekal ngat mapan. Peue mapan nyan ka na bekal lah. Ha, bék lheueh tameunikah eunteuk hana meuho ba aneuk gob. I gob nyang ka lheueh iba-ba nyan hana iteuho woe sidroe. Nyan nyang ka lheueh-ka lheueh meunikah hana meuho jak sidroe. Sabab meunyoe bit tanyoe hana iéleumé agama kan, adak barangkaban kaya teuh hana teuho ba peurumoh teuh. Lé peurumoh pih hana iteuho jaga lakoe. Nyang beutôi ho kujak Abiya, ka beu ilée. Lheueh beuet eunteuk, insya Allah. Mah na péng Abiya beuki hana jeulamé, ka lheueh geupeugah lé Teungku Keumala lôn. Nan deungoe peudiyong Teungku Keumala lôn, meunyoe ka malém jak jok rumoh, hana payah jeulamé geuh. Ha. Nyan aneuk miet dipeugah meunan, pakon awak kah hana trok keunan pikeran kah? Memang nyoe, Teungku. Man ék na teuma peurumoh lawét nyoe nyang hana payah jeulamé, pakon hana? Ampat lam kawan nyan dum. Apa ai? Nyang meujilbab-jilbab nyang muda-muda nyan kan santri-santri beutinoe tu. Nyoe rot nyoe empat santriwan. Beuet julée that sapo, teuka trok watée meunikah. Tanyoe peureulée meunikah kan, ka jeulamé peureulée kah? Lakoe peureulée beuna kah? Insya Allah ramé that ureuëng inong lam donya nyoe hana peureulée jeulamé dah. Bék peugah nyan. Inoe lam kawan nyoe na. Mandum peureulée jeulamé. Ah, ka mita lakoe keudroe keuh. Meunyoe teukeudi bit hana jeulamé, hana payah nikah, nyan berarti brok that geutanyoe. Jeulamé nyan payah. Payah tamé mubiôh. Pane jeulamé nyan geujok lé Allah. Pajan geujok lé Allah? Até peureulée. Nyoe uroe nyoe teungoh tabeuet reuncana jak mita péng, jak meukat ngon na jeulamé peurumoh tan, ngon soe ka meukawen ngon buah. Kan tabeuet ilée kon. Oh, nyoe ureuëng ka rayeuk, Abiya, nyoe kamoe nyoe ka rayeuk. Nikah ka trok watée, man péng gohlom sép bacut treuk. Hana peue-peue ngon. Meunikah ju ilée, nyan keuh nyan keukayaan ju nyang kana. Peugét nyan ju keu modal lé. Kiban muphom, Abiya, lé lakoe nyan modal, lé peurumoh nyan modal. Maka beribadahlah kepada Allah. Yaj'al lahu makhraja. Jalani perintah Allah, kekayaan itu akan Allah Taala mudahkan. Allah akan geubri rezeki kepada ureuëng nyang menunaikan perintah Allah. Hana peue-peue, bék yo-yo. Nyan ureuëng yo meunikah hana sép jeulamé, yo meunikah hana meupuoh pajoh lheueh meunikah, nyan berarti lé geutanyoe hana gét yakin, hana percaya kepada Allah. Selanjutnya, bagaimana hukum aneuk muda lalée ngon chip? Hana jak meununtut iéleumé agama, peue huköm? Tanyong bak awak meu'en. Sabab ka lheueh kupeugah, ka jiteupeue huköm, ulok-ulok. Man hanjeuet Abiya meu'en chip. Meunyoe teukeudi na nyang peujeuet, keureuja aju nyan. Meunyoe memang agama ka geutham, man ho rot alasan hanjeuet, hai hana tabeuet. Tarkul ta'allum min kabair, desya hana tajak beuet nyan desya rayeuk. Hana tabeuet tok, hana tameu'en chip, hana tatem jak beuet. Jak beuet tanyoe hana, chip pih hana tameu'en. Desya cit, ubé raya desya. Lheueh hana tajak beuet desya ubé raya, meu'en chip lom. Meutamah-tamah. Ka jeuet nyan keu jawaban, bék panyang that. Lôn tanyong Abiya, meuseu tanoh lôn Paih ikeue rumoh gob. Nyoe lah. Tanoh tanyoe, tanoh tanyoe, tanoh gob, tanoh gob. Nyang lôn keuneuk tanyong, Abiya. Lôn keuneuk peugét tanoh nyan keu teumpat pembuangan sampah ataupun keuneuk kueh got. Eh, desya kah, Abiya? Ubé raya. Kiban han desya teuh takoh kueh lampôh gob. Kon, ilôn kukueh lueng. Ikeue rumoh lôn rumoh lampôh gob. Até ujeuen, ié lam lampôh lôn hana jiteuho lé. Man, nyan keuh keuneuk kueh lueng lam lampôh gob nyan. Keupeue neukueh lueng lam lampôh gob? Ié lam lampôh lôn keuneuk puléh lam lueng nyan. Man keupeue neungak kueh lam lampôh gob, ka neukueh lueng lam lampôh droeneuh. Hana kutupat kueh, meunyoe bit kukueh bak lampôh droe kah, Abiya, ubit that tinggai lampôh lôn, ma ubit lampôh gob jeuet. Kon nyan bah. Han jeuet nyan talém, peunyai kueh payah lakée idin mak pôi. Taböh broh lam lampôh gob ék jeuet, han jeuet, keucuali na idin. Karena nyan keuzaliman. Ha, menzalimi hak orang lah, hak orang lain. Ghasab geukheun nyan. Merampas hak orang lain. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban sidroe ureueng inong hana geutôb ulée. Hana geutôb teuhah lah. Kiban huköm ureueng inong hana geutôb ulée? Kiban huköm ateueh lakoe geuh, mandua geuh desya. Peurumoh desya gara-gara hana geutôb ulée, lakoe desya gara-gara hana geutôb ulée peurumoh. Karena nyan teuhah aurat. Ka lheueh geupeugah lé lakoe peurumoh hai beuteh, berarti lakoe geupeugah lom. Seulama mantong geutem peugah lakoe nyan hana desya, nyang desya peurumoh tok. Peurumoh geutôb keudroe geuh, lakoe hana geuyue. Oh, nyan gadôh desya lakoe, adak hana geuyue lé, adak bukon peurumoh itôb ju ulée keudroe. Karena peurumoh nyan na akai, kon ureueng siteungoh warah. Béreh gobnyan geuteupeue droe geuh nyan aurat. Lakoe geuh hantom geuyue teupeue. Gobnyan geupeubuet ju agama lagée peurintah Allah Taala geuteupeue keudroe geuh. Nyan insya Allah, Allah Taala geubri pahala keu lakoe. Hana geupeudosa. Tapi meunyoe teukeudi na ureueng agam membiarkan peurumoh geuh dalam dosa, ureueng agam nyan juga berdosa besar. Siapa man a'ana 'alal maksiat fahuwa maksiat. Orang yang membantu orang lain berbuat maksiat, maka kamu itu juga berbuat maksiat. Bahkan yang paling parah kadang, le desya awak bi, le desya lakoe ngon peurumoh, beuhe peurumoh gara-gara hana geutham-tham lé lakoe. Bék barang-barang kaho hai. Tameukawen nyan kan jak mita desya, desya nyang kana, nyang ka jeuet bunoe nyan, kuyue abeuet ilée, peue mapan-mapan hana meujan-jan. Meupurumoh droe tahan itatu, kiban tatu gob. Ureueng inong pih gura, teugepeugah lé lakoe geuh han geubeuteh, peue sigam lakoe lé. Meunyoe kira-kira droe hana beuteh, bék neumita lakoe deh. Meunyoe teukeudi bit peureulée keu lakoe, beuneubeuteh, bék desya mandum, bék droe peubuet desya, gob-gob tamong desya. Han jeuet meunan ngku. Nyan teuka desya ureueng droeneuh, desya gob-gob ureueng laén tu. Kok brok akai geutanyoe. Uroe kiamat geupeusalah lé Allah meulimpah brat gara-gara desya tanyoe, desya gob-gob. Ibeudôh lakoe gob, ya eu aurat peurumoh tanyoe, ka desya lakoe gob lom. Mang pakon han, bék geu, ka tajak bak jalan nyan. Mang jalan ngon nyan na, mai droe ngon jalan droeneuh. Jalan bacut-bacut sapo. Kan keupeue geujak ngieng, na meudeh kan geupéh mata. Keuneuk grob lam paya. Bék lah meulaya that. Kiban cara sidroe ureueng inong, assalamualaikum ya, waalaikumsalam, kiban cara sidroe ureueng inong nyang beudisayang lé lakoe. Oh, curhat lah. Kiban cara biya sidroe ureueng inong nyang beugeusayang lé lakoe, dan kiban cara beudipeumeu'ah peue nyang ka salah lé lakoe. Talakée meu'ah. Talakée meu'ah beugöt-göt, tameujanji han lé. Pakon hana geusayang. Hai kadang-kadang geutanyoe ka tapeubungéh geuh. Pakon ék bungéh nyan rot nyang teupeue. Lakée meu'ah beugöt-göt. Ka lheueh kulakée meu'ah biya han geupeumeu'ah, lakée meu'ah lom sampoe geupeumeu'ah. Ka lheueh kulakée na padum-padum geupeugah gobnyan tak ngon maté geuh han geupeumeu'ah. Neupeugah bak gobnyan, "Bang, meunyoe hana neupeumeu'ah lôn sampoe ngon maté, meunoe mantong, bék awai maté droe maté lôn teuh." Beugöt-göt tapeugah, geubeuteh. Dan keupada ureueng agam, meunyoe peurumoh droe na salah neupeumeu'ah, nyan gobnyan kon sengaja geupeubuet salah. Na ilée ureueng lam donya nyoe sengaja peubuet salah? Keupingin mandum hana soe peubuet salah, keu ureueng agam hana rencana buet salah, ureueng inong hana rencana buet salah. Man pakon ka salah, igoda lé syaitan. Berarti tanyoe teungoh kalah deungon syaitan, tabantu bék sampai dalam kesalahan. Hana gét tanyoe dendam-dendam. Nyan beudôh lakoe peudesya peurumoh, peurumoh teungoh meungandong, desya nyang na bak peurumoh jitreun bak aneuëk teubagi. Karena peurumoh tanyoe dalam desya, kôb jra aneuëk manyak teungoh até rayeuk, meunyoe ma dalam desya sabe-sabe. Cukôp jra aneuëk miet dalam kandongan, meunyoe yah lam desya sabe-sabe. Até rayeuk teungoh meumasalah aneuëk nyan. Meunan bak adat. Beunalah meu'ah-meu'ah. Bék-bék salah tanyoe ka tameupaké, ka tameudawa, ka hana seutia, ka pulan, ka pulen. Na salah bacut-bacut sapo. Nyan keuh nyan keuluwarga. Teungoh até ka tuha teuh, hana ureuëng laén teungku nyang peutimang geutanyoe. Até ka tuha lakoe, ka tuha peurumoh, nyang tagun bu lakoe, adak ka tuha peurumoh tuha nyan cit. Padahai syara ma kon syara ayah geutanyoe. Nyang nyoe lakoe sagai. Geutem peutimang, tapeupah tan sapeue tan. Meunan cit tanyoe ureuëng inong, até ka sakét lakoe nyan tukang ngieng. Igat nyan adoe ma keuh, adoe ayah keuh, meunyoe nyan adoe ma keuh, hana geumeugawée ngon tanyoe keuh. Ha, tapi geutem peutimang, maka berbaik-baiklah. Ha, bék gadoh tameupaké, gadoh tameudawa na keuh. Kiban cara sidroe ureuëng agam nyang ka geusia-siakan istri geuh. Pakon? Sia-sia pakon? Nyan payah tatanyong bak ureuëng agam lé baru tatanyong. Pakon droeneuh ureuëng agam nak sia-sia istri neuh? Peue salah geuh? Pasti na geujaweueb, pasti na jawaban bak ureuëng agam nyan. Lheueh nyan baru tatanyong peugah. Tapi huköm ureuëng agam nyang hana salah peurumoh geutiek-tiek beuh, nyan dayus, desya rayeuk. Hana geujok nafakah keu peurumoh, desya. Ha. Kiban cara sidroe ureuëng inong, that jai masalah di gampông nyoe goh. Ata-ata thot mandum. Hana trok, hana deuh peutanyaan lom saboh, masalah peue na sah puasa, peue na sah seumayang. Masalah inong lakoe, lakoe inong tapi. Kiban cara sidroe ureuëng inong nyang ka lheueh geutaleuek lhée, geuwoe lom bak lakoe awai. Cina buta. Hana cara laén. Kiban cara sidroe ureuëng inong nyang ka lheueh geutaleuek lhée, geuwoe lom bak lakoe thot. Mita lakoe laén teuh. Ha, ataupun hai lôn beulakoe thot, han teungeut kumeung kon nyan lakoe. Ah, mita lakoe laén lé siat. Peue cina buta. Man lôn kumeukawen ngon cina buta nyan, bibi buta treuk hai cre lé bagi. Ah, ka paih ngon cina nyan ju. Ha, kadang paih cina buta ngon daripada cina teubleuet awai taleuek teungoh meugreb lhée lôi taleuek. Ha? Ha, ha, göt ngon cina nyan daripada cina awai. Assalamualaikum, Abiya. Peue peunyeubab lam gampông sampi-sampi cuoh laju-laju raseuki keu kamoe? Boh kayée hai muboh lé. Nyoe barô meulaén bacut, nyoe kareuna ka karu sabe ka deuk sang. Nak meudeh nyoe phon bunoe, nyoe ka teulat tabaca, nyoe rupanya pertanyaan beruntun. Ha, saboh masalah. Berarti ubena masalah nyang ka lheueh tabaca bunoe kon, nyoe empat nyang biet masalah. Peue peunyeubab Abiya lam gampông sampe-sampe jiôh laju-laju ngon raseuki? Raseuki kamoe, boh kayée hai muboh lé. Umpama tapeugah Abiya kon, boh drien kôb treb ka hai tem muboh. Lheueh muboh Abiya han rhot-rhot. Lheueh rhot Abiya ka tabeue. Lheueh tabeue Abiya tabeue that-that. Ukoran tabeue Abiya bék ilée ureuëng bui hai pajoh. Pakon ék meunan Abiya? Ka meupat. Pakon hai muboh boh kayée? Keupeue jak muboh teuma boh kayée ka deuh eu ureuëng meudawa? Meuboh hai lé. Rumoh jih dawa, rumoh jih dawa, na aneuëk miet jak bantu dayah ka geutham limai. Pane jak muboh, bangai jih pih. Meulông boh kayée pih han kumuboh, teukeudi lông bak kayée han kumuboh cit. Ya kah? Ha, ti ka meupat masalah. Ha, pakon hai muboh lé boh kayée? Ha, ék muboh. Sabab ngon hana até na boh jih jameun dawa. Gak bék muboh ju. Ineuk sampai pajan dawa nyan. Seulama tameudawa, sihat imuboh-muboh jih. Yo, ibak kayée, meunyo imuboh lom, kok brat dawa lom treuk. Dan nyoe, Teungku, watée kana boh drien ka dawa ureuëng. Asai ka dawa, asai ka rhot boh drien nyan, asai ka imuboh boh drien nyan, ureuëng ka dawa lam gampông. Ha, ka dawa ngon syedara. Itanyong lé ureuëng, "Na le imat boh drien droen kali nyoe?" "Pane boh drien nyang kon boh syedara?" "Peue boh syedara, kiban kapeugah boh syedara keuh?" "Hai kiban kon, asai kana boh drien ka trok syedara ma teuduh." "Pane boh drien nyang kon boh syedara nyan?" Brok akai tanyoe, kriet geutanyoe deungon Allah, Allah Taala na neungieng. "Man la yarham la yurham," nyoe ka meurumpok lom hadih nyan. Siapa yang tak sayang kepada orang lain, maka ureuëng nyan han geusayang lé Allah. Até han geusayang lé Allah, bak drien han imuboh. Tanyoe barokon kan na ureuëng lakée boh drien, neubi kak boh drien saboh, neubi mawa boh drien saboh, tapiléh nyang han icok lé mugée. Hi boh drien aneuk tan. Tabi boh drien nyang han ipajoh lé ureuëng. Droe teuhai tatanda boh nyang até ipajoh lé ureuëng, bubek ituho woe. Boh drien mumang. Boh drien tuba asai. Boh drien nyan tabi. Nyoe uroe nyoe. Boh-boh drien nyan han imuboh lé. Até ureuëng nyan, até hana ineuk muboh lé kan. Nyoe lawét nyoe ka hana lé boh drien kan. Barokon na boh bacut-bacut na 5 thon sigoe, 2 thon sigoe na boh. Nyang keu boh-boh tuba asai nyan. Nyan nyang na boh sabab nyan nyang na seudeukah. Nyang habéh peudeh lom kan. Na aneuk yatim lam gampông. Ataupun na ureuëng gasien gu. Gobnyan trok syedara gu u rumoh. Teungoh musém boh drien geuék lah keunoe utang sie. Sabab meugah-meugah utang sie le boh drien. Gobnyan hana bak drien geuh. Geubeudôh geujak bak geutanyoe nyang na bak. Geulakée, bloe, tapi han sé péng. Tanyoe tapeubloe keu gobnyan lagée tapeubloe keu gob. Sabab takira nyan péng le that. Tapeugah geukheun gobnyan, "Neubi beuleubeh meudua boh." Han jeuet. Nyan ilôn ka lheueh kumeujanji ngon ureuëng jéh, han jeuet leubeh. Ka meunan, neubi hai. Ilôn syedara kujiôh jak u gampông. Man syedara droen pun jak peugah bak lôn. Kôb kreueh-kreueh su ureuëng, bék kamoe boh lé. Geupeugah lé Allah Taala, "Ka hana muboh ku daripada meutamah desya." "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa bala." Nyang nikmat nyang tapeugah tanyoe boh drien nyan nikmat. Meunyoe ngon boh drien nikmat nyan, meunyoe ngon nikmat nyan jeuet keu bala dalam dunia, jeuet keu bala geutanyoe han ék taibadat, gara-gara na hareuta, na nikmat, hantoe tanyoe ngon Allah. Nyan teungku bala, kon nikmat. Bala han gadôh-gadôh. Nyan laén ngon boh kayée nyan, na peue laén lom. Maka bertobatlah. Rata-rata uroe nyoe ureuëng nyan geumeungadu, "Oi, lôn Abiya kan boh drien lôn hana muboh lé cit. Tapi lôn óh watée muboh boh drien, na kumuseudekah. Nyan boh drien lôn nyan na padum-padum bak lôn tanda nyang gét-gét boh, nyan boh nyan cit lôn meuseudeukah. Nyang laén lôn peubloe, nyang nyan lôn meuseudeukah. Teukeudi na trok-trok gurée-gurée barangkapat keunoe gampông jak mita boh drien, ilôn boh drien nyan lôn keubah. Nyoe boh-boh drien lôn tan lé. Pakon? Bak-bak drien droen yoe keu boh drien jih." Sabab i sampéng nyoe meudawa tu. Keu leumbot jih-jih han yem boh lé. Man ék nyoe meunan? Nyoe. Maka taubat. Meunyoe tageujaweueb lé Saidina Ali nan teupeu. Nyoe bala. Kiban cara gadôh bala? Taubat. Kiban cara tataubat? Pat salah nyang keu nyan tataubat. Nah, insya Allah Taala imuboh lom. Nah, nyoe bala. Neumeunadar-nadar mak. Neumeunadar-nadar mi. Neumeudoa-doa bak Allah Taala. Beu imuboh. Insya Allah imuboh. Jameun ka na teuh hana imuboh rata sagoe kah. Geubeudôh ureuëng geujak keudeh u Kuta Krueng, geujak meungadu, geujak peugah bak Abu, geujak lakée idin bak Abu, dudoe imuboh tuboh drien kah. Ka uroe nyan nyoe Abiya imuboh, nyoe hana imuboh lé. Oh, ka abéh ka oi berarti. Ka oi lam. Ngak jeuet keu ibadat kah? Ataupun ci tunyok ju, droe padum bak na bak drien. Na bak drien neumeuseu 10 bak, na bak drien 15 bak. Meunoe ju mantong, neuci teh nyoe pukon. Padum bak nyang yakin até neuh, neujeuet bi lillahi ta'ala. Neujak neutunyok, neuhôi aneuk, neuhôi keuluwarga neuh. Nyoe bak drien lôn, ma 15 bak kah? Nyoe ikheun. Nyoe bak drien nyoe lhée bak, nyoe bak drien nyoe limong bak, pajan-pajan dimuboh boh drien nyoe bandum, roh bak-bak drien nyoe, nyoe nyang limong bak nyoe hana kupeubloe. Kuduek meuseudeukah sampai ngon dimuboh. Hai meutuwah, kamuboh bandum, nyoe kah limong keuh kumeuseudeukah keu agama. Insya Allah mak, imuboh. Ci neujeuet meuhan. Bék singoh watée ka imuboh, Le bak nyan, göt nyan asoe. Ka neupeugah nyan ilée ureuëng nyan. Nyang meunyoe meunan akai neuh, beurubah bak-bak drien keudeh mandum. Bék, ci jak jok ilée ubé-bé theun até. Geubri raseuki lé Allah. Pane jak jok geutanyoe mandum agama Allah Taala tatiek-tiek beuh. Meunyoe tameutem-tem inoe lam gampông ka jameun ka dayah nyoe lheueh. Tibak bak sapo mantong tajok bak drien keu dayah, ka lheueh ri dayah. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalender nyoe pat, Mak. Nyang reuncana neucok kalender na nyoe pat, dan adék-adék lôn nyang inong-inong, teukeudi neucok buku fiqah, artinya tentang kumpulan cara bersuci kan ka lheueh. Oh, buku ka abéh, hana lé raseuki ureuëng droeneuh. Nyang tinggai nyoe pat kalender awak nyoe na padum ôn treuk, meunyoe teukeudi neucok sama dengan droen ka neumeuseudeukah keu aneuk miet nyoe nyang na i dayah seala kadar. Nyoe kon kalender lôn, ata awak nyoe aneuk miet dapur umum nyang na i dayah. Terima kasih. Santriwan dan alumni.